Nyan, meunyoe meunan nyang ban lhèe macam nyan hana bak tanyoe. Ulama-ulama dalam watèe istirahat, nyang watèe 8 jeuem, teungoh geuistirahat nyan, geuteumeung karang kitab-kitab. Nyan kitab geupeugöt keu geutanyoe dalam watèe istirahat nyan. Maka hadirin yang berbahagia, yang pertama saleh, kedua salah. Nan turi ureueng salah. Ureueng salah nan turi. Tinggai seumayang salah. Tinggai puasa salah. Tinggai haji ka troh watèe jak u haji ka mampu hana geujak, salah. Meukat sabu-sabu salah. Piep ganja salah. Poh gob salah. Tapi punca daripada kesalahan nyang hana tatupat. Pat punca salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan nyang tuwoe ureueng. Ureueng meunyoe tinggai seumayang dosa rayeuk, tingat geuh meuzina dosa rayeuk, geuteupeue lé ureueng, tapi tinggai beuet dosa rayeuk, nyoe nyang le that ureueng hana teupeue. Maka dum hana tajak beuet. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang hana beuet paki, dosa rayeuk. Ureueng nyang dosa rayeuk, Pak Kuakét bunoe peugah beujeuet beuet barô tapeunikah aneuk teuh. Hana geubeuet kiban cara geupeunikah aneuk. Dan beuet kon beuet Quran mantong. Beutateupeue huköm ala kadar. Memang huköm hana habéh mandum tateupeue. Tapi ala-ala kadar nyang rayeuk-rayeuk nyan ka beumuphom teuh. Cara meusuci pakiban, cara manoe junub beumuphom. Bèk sampai udép tanyoe lam meujunub sabe-sabe. Maka nyoe geutanyoe nyang di keudè peureulak, nyoe dub ka geubi lé Allah. Teutroh watèe beuet, tôb keudè mandum jak bak beuet. Nyang ka hana tatôb-tôb keudè meulai jameun ka, tameukat sabe-sabe, dumnoe sabe-sabe, meulai manyak lôn kujak keunoe peureulak lagèe nyoe keudè peureulak sampai karab maté ku jalan-jalan mantong lagèe thot. Pat nyang ka beda man? Peue nyang ka talét man? Nyang hana lét kaya aju-aju, tanyoe nyang talét hana taéh uroe malam, hana tajak beuet, hana teumeung jak bak jamaah. Lagèe sa cit udép teuh, malah kadang leubeh parah. Na nyang na keudè barokon hinoe ka geupeubloe, geunyang-geunyang ka meulinggai, keudè-keudè ka geujok gob. Maka dosa rayeuk, nyoe hinoe punca salah. Pakon ka piep sabu-sabu hana ibeuet? Pakon ka ceumeucue hana ka beuet? Pakon ka meuzina hana ka beuet? Na goh ureueng beuet geupeubuet nyan hana beutôi geubeuet. Maka nyoe keuh nyang peurtama saleh, keudua nyan punca salah, beuna beuet. Bèk salah teuh sabe. Nyang keulhèe saloh. Nyang udép tanyoe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Ureueng saloh nyan watèe taat, taat that. Uroe nyoe taat, singoh ka taeun. Nyan saloh. Tegeujak u meuseujid geumeuratéb, meukuboh-kuboh, ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunan geuteubiet meuseujid, geujak ngon Swallow, geuwoe ka ngon Mirado. Tanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok, geukalon teusilop, op, meutuka, meutuka. Igob meutuka nyang saban-saban, meusi Swallow, lumbôi kadang habéh ôk, lumbôi siblah ngon siblah i teungoh. Ban tasok ka, itanyoe siblah i teungoh, meucok ata gob lumbôi 10, atau itanyoe lumbôi 10, ka siblah i teungoh. Nyan Swallow ngon Swallow meutuka. Meutuka silop Mirado ngon Mirado. Lagèe meutuka moto, Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova, saban warna putéh, tateugon gunci ka teuhah moto gob, rhot talôb, sika rauh tajak, ka kon peukateun lôn, supa moto ka rupanya ilôb aneuk gunci tanyoe lam moto, nyan meutuka kheun. Land Cruiser ngon Land Cruiser meutuka. Tapi meunyoe Land Cruiser ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka, pelecehan seksual kheun. Mirado 400 ribèe, Swallow 10 ribèe. Op, meutuka. Mangat ka ngon Mirado nyan bak muka geutapèh. Nyoe saloh. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe bèk jeuet keu ureueng saloh, bèk malam nyoe sagai göt teusingoh lagèe sot lom. Beujeuet geutanyoe keu ureueng saleh. Ka, lôn puwoe keu ceurita phon bunoe kana ureueng jak u Amerika sidroe, aneuk muda jak u Amerika ngon ulama jak u Amerika, aneuk muda jak u Arab. Nyan geuseuôt lé abu neukalon. Geukheun lé abu nyan, "Lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt Islam, hana lôn jak seutôt lonte, gata tajak u Arab, tajak seutôt lonte, maka meurumpok lonte." Nyan artinya teugantung bak niet seseorang. Ka, tatamong dalam ceurita pakon khauri Maulud bunoe. Nabi neuhijrah dari Mekah u Madinah. Watée trok u Madinah, di Madinah na Yahudi. Geutanyong lé Nabi, rupanya awak Yahudi nyang na di Madinah puasa watée nyan. Puasa. Nan deungoe mantong mi? Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Eh Yahudi, pakon ka puasa awak kah uroe nyoe? Ingoe puasa." Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura, uroe keu-10 buleuen Muharram, asyaraton 10, paih keu-10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Rupanya uroe Asyura nyan bak Muharram nyan, 10 Muharram cukup rayeuk peristiwa. Nyoe nyang seuréng tuwoe geutanyoe. Ipat na gurée-gurée dumi pimpinan-pimpinan dayah meunyoe kon teuk neutanyong keulayi bak geuhnyan. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, bak masalah Asyura, Teungku, geupeugah dalam peristiwa 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Nyoe meunyoe taceurita panyang-panyang that, han sép watée. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui yauma Asyura, juga 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet yauma Asyura, 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, Nabi Nuh geutreun dari bukét ngon kapai geuitoh ujeuen banjir 10 Muharram. Kasyafad dari an Ayub, 10 Muharram geupeupuléh Nabi Ayub. Falakallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, watée teuplah laôt 10 Muharram. Jadi le peristiwa 10 Muharram nyoe habéh tapeugah nyoe kon nyan cerita. Tapi nyang taneuk peugah Yahudi pih ipuasa bak 10 Muharram nyan, maka keu geutanyoe ureuëng Islam sebenarnya Muharram itu sangat bersejarah. Di Aceh berlaku syariat Islam, tapi ureuëng hana muphom. Watée Muharram barosa kon 10 Muharram taperingati, 1 Muharram peugét konser di Aceh. Peugét konser. Watée lheueh peugét konser di Aceh, beudôh ureuëng laén peugét lagu, peugét lagu. Watée meulagu meunoe ikheun bak lagu, "Pemimpin Aceh meuharam jadah." Sampai teududoe kheun keu MPU Aceh, peue saban si awak kah lagée di Jawa. MPU, MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama. Ubena ulama na hinan, ikheun lé awak nyan, MPU saban. Nyang awak dua nyan kheun. Berarti MPU salah, pemerintah salah, nyan mandum lam nuraka. MPU ngon pemerintah lam nuraka. Nyang lam syurga soe? Nyang keu awak nyan meulagu bandua. Ulama iteumeung teunak lé awak nyan. Nyang aneh, awak jak bak konser. Na ureuëng jak bak konser meudua ribée, hana ijeuet teunak. Hana ijeuet teunak. Awak nyang meulagu-meulagu bak konser, hana soe teunak. Peubuet keu ulama keudeh. Ibi idin di Banda Aceh, meusi nyang bi idin Kapolda. Pakon han kapeugét lagu saboh keu Kapolda haram jadah, cici peugét sigoe. Nyoe ka eu malam nyoe ka kheun singoh jak cok rumoh. Keu ulama jeuet kheun, hana yoi, ulama lawét nyoe hana keuramat, ipike lé jih. Sebab taikheun hana puta-puta laju preh, maté keu watée maté teusét lidah hai haram jadah. Panas ku. Keupeue jak teunak-teunak ulama nyoe teungoh maju? Meunyoe lagu lagée lagu peugah ureuëng jih lagu jameun, kana lagu awai teungoh viral. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han jilangga. Ada paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Kon han jijeuet kheun, nyang kheun keu ulama meutreue paléh. Tanyoe kheun keu ulama, sigoe tateunak ulama, meunyoe neumeukawen nyan ngon peurumoh neucre nikah, na hadih, he pak gurée tanyong. Cre nikah i rumoh nyoe nyang paleng parah. Teududoe meutapeugah teupulan-pulan, itanyoe ngon peurumoh teuh ka taéh tiep malam meuzina ngon peurumoh nyang cre nikah. Kon macam-macam, al ulama habibullah, ulama kekasih. "Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama," geupeugah Tuhan, Tuhan geuakui nyang yo lam donya nyoe keu lôn ulama. Neukheun lé Nabi, "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyan ulama-ulama umat lôn saban ngon nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi kheun. Saban deurajat, nyan ban tingkatan. Teuma takheun teuk keu Nabi, keu Nabi takheun. Kheun keu ulama nyan lagée kheun keu Nabi nyan. Tanpa tasadari, i rumoh teuh nyang na peurumoh, geutanyoe ka cre ngon peurumoh. Ma ilôn gohlom na peurumoh ku Teungku, nyan sampai maté geutakot hana peurumoh. Oh, teukeudi na ukeue, ya, agak banyak. Nyang paleng yo geutanyoe, watée maté geucabot i. Neukheun lam hadis Nabi. Itu po aneuk lé nyoe dum. Jadi rubah ata-ata nyan. Ha, jak, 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 keudeh, keudeh, keudeh. U Kuala Leugo keudeh nyak apa? Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulunal jannah majanan." Na manusia nyang geucok manusia nyan geupeulôp aju lam syeuruga lé Allah. Geupeulôp lam syeuruga, hana geupareksa sapeue. Neutanyong lé para sahabat, "Qalu, man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang na cinta keu ulama bék ôk thée. Na rasa cinta lam até geucok peulôp lam syeuruga lé Allah, nyan hana geupareksa. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na ureuëng geucok geupasoe lam nuraka Tuhan geusumpom laju. Hana pareksa. "Man hum ya Rasul?" geutanyong sahabat. Nyan. "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang geutiek lam nuraka hana geupareksa-pareksa, ureuëng nyang benci keupada ulama bék ôk thée benci keu ulama. Maka lagée Bang Baka kheun lagu bunoe, Aceh sukée pahlawan, Aceh nanggroe raja, na Cut Nurul A'la, phon itamong Islam. Panitia geuneuk ba kotak seudeukah, sumbangan. Oh, pike yue treun. Tahu teuoh nyan baru tapeugah keu yue treun. Peureulak nanggroe phon trok Islam, sehingga trok u Sabang keu Baka bunoe, sehingga trok u Asia Tenggara. Talakée lom bék na itamong budaya luwa. Budaya luwa bék itamong u Aceh, budaya droe teuh taboh. Budaya Aceh hana meuri lé uroe nyoe, kiban tatueng budaya gob. Beuhe that ka bak teunak-teunak ulama uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée. Nan deungoe mantong mi. Nyang lôn peugah bunoe kan? Ya kaiba tima. Keu meulasah, ha. Peue bék lé nyoe ho nyan, sumbangan nyan, keu meulasah, keu meuseujid, keu lôn. Inoe hak baru peusapat seudeukah. Seumalée-seumalée Haji Bashir. Ka. Acin deungoe lé. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa Yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan Asyura?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Pakon ma Muharram ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun. Uroe nyoe uroe geupeuseulamat Nabi Musa lé Allah daripada keujaran, rupanya 10 Muharram." Na lôn peugah ka ceurita nyan. Hai, nyoe baru tajak lé 80 thon nyang ka u likot tajak pajan tinggai. Ka, lôn peugah ceurita Nabi Musa biu. Mi eu, bak saboh malam, Fir'aun meulumpoe. Watée meulumpoe, Fir'aun susah hai keudeh. Puta lumpoe nyoe, puta lumpoe lé. Watée susah ban beungoh ipeusapat ubena dukon. Watée ipeusapat ubena dukon, itanyong bak dukon lé Fir'aun, le dukon Fir'aun. "Wahai dukon ahli nujum, ilôn beuklam ku meulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe, puta makna lumpoe lôn?" Mandum bena dukon saban jaweueb. Fir'aun, "Ya daulat tuanku, makna lumpoe droeneuh nyan lam nanggroe droeneuh nyoe keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang akan peutreun droeneuh dari kursi. Nyang akan peutreun droeneuh dari takhta kerajaan. Ban ideungoe lé Fir'aun, meutot that Fir'aun. Teumakot Fir'aun, cukôp yo. Fir'aun hantom yo ibaratkan meusidroe ureuëng hana yo Fir'aun. Maka mengaku diri Tuhan. Fir'aun na nyang peugah 800 thon umu, sakét hai mi, jangankan sakét ulée, meubeureusen hantom. Hantom sakét i Fir'aun paléh nyan. Maka mengaku droe Tuhan. Tapi watée ipeugah lé dukon, na aneuëk agam sidroe nyang akan lahé lam nanggroe droeneuh nyoe, nyang akan peurot droeneuh dari kursi jabatan, meutot-tot Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan cukôp yo jih, hanjeuet jih keu peumimpin. Bék na istilah, bék na leumo agam laén inoe gampông. Nyan akai Fir'aun. Bék na ureuëng laén jeuet keu peumimpin, macam cara jih beu ukeue. Nyang meunan akai Fir'aun. Na saban ngon akai ureuëng lawét nyoe? Nyan hom droeneuh peugah, ilôn hana peugah. Ha, kuat meurusan nyan. Ilôn teungoh kupeugah keu Fir'aun. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka lahé aneuëk nyan?" "Galom." Teuingat Fir'aun, rayeuk keuseumpatan meunyoe galom lahé. Kiban cara? Mulai uroe nyoe peugét peuraturan, wahai teuntra-teuntra lôn mandum, edarkan seulebaran, tipék rata keudée, tipék bak rumoh, peugah bak ureuëng, hanjeuet lé na ureuëng meukawen lam nanggroe nyoe. Meunyoe hana meukawen, rak na lahé aneuëk miet, teuingat, eh. Hai meunyoe ka hana ureuëng meukawen, ka hana mungken lahé aneuëk miet. Tapi na nyang hayeue lom bak geutanyoe hana meukawen na aneuëk miet. Ka keuh ka beurlaku peuraturan hanjeuet meukawen. Dan jak pareksa rata rumoh nyang ka mumé-mumé, ci eu meunyoe lahé aneuëk agam cok poh maté. Masa Fir'aun, masa Nabi Musa ipoh aneuëk agam. Masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Maté meusapat bak masa geutanyoe, inong agam isampôh. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa tiep malam jak ubena teuntra rata rumoh, jak thok-thok pintoe, jak deungoe pat nyang na lahé aneuëk miet. Pat nyang na ureuëng inong mumé jak pareksa sabe. Rupanya rumoh mak Nabi Musa meusigoe hantom itamong nyang ban geupeugah Tuhan. Asai neuk tamong teuntra laén, ijak teuntra laén peugah ho keuneuk jak, keuneuk pareksa rumoh nyan. Ikheun teuntra nyan, nyan hana payah pareksa lé, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa. Akhirnya, bak saboh watée lahélah Nabi Musa. Imak Nabi Musa ban geukalon aneuëk geuh agam, alah, ka meuramah. Nyoe meunyoe iteumeung lé Fir'aun, ikoh takue ikeue teuhai ta-eu aneuëk ditek-tek lé Fir'aun. Pakét teuma. Meunyoe meunan daripada ipoh Fir'aun, bah kupoh keudroe ku mantong. Geuneuk ceukak-ceukak, teugeue Nabi Musa lagak that. Han trok até geuh, leubeh-leubeh aneuëk geuh lom. Tinggai geuh kiban cara teuma. Peugah bak lakoe neupeugét tong saboh. Peugét tong, geucok Nabi Musa geupasoe lam tong. Meugeupeuleueh teuh lam krueng keudeh, tinggai geuh bah hanyét keudeh. Ho nyang ijak, ijak keudeh, trok u laôt keudeh, lam keudroe, asai bék tapoh keudroe teuh. Peuhanyét teuh tong nyan. Rupanya hanyét tong nyan, meunyoe basa tanyoe, ideh i ateueh ideh. Ideh i ateueh, rupanya hanyét keunoe ka trok gampông Musa keunoe. Rupanya bak ujong krueng nyan cit istana Fir'aun, nyang keu ukeue istana ijak aju tong nyan. Padahai reuncana beuseulamat bak Fir'aun, ukeue istana Fir'aun geukirém lé Tuhan. Ban ikalon lé teuntra-teuntra bahwa na tong nyang hanyét, ilapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong saboh." Ipat tong hanyét lam krueng, meutot-tot raja, cukôp yo keu tong. Puta nyang lam tong nyan, puta lam tong nyan. Teuingat Fir'aun, beutong soh kali nyoe sigoe, beutong soh kali nyoe sigoe. Ngat talawan tong soh. Eh, peubuet ka keunan. Bubek keunan ureuëng di dalam. Rupanya beudôh jak cok teuk, jak cok, teucok itong nyan pih hanyot lé keudeh, hanyot lé keunoe, teuplueng rak deh lé teuntra ka hanyot blah rak noe. Beudôh Asiah. Asiah peurumoh? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i droeneuh. Peurumoh Fir'aun. Neubeudôh Asiah neuk dong bak binéh krueng, gobnyan pih geudong inan bak geupeugét jaroe meunoe, ijak aju tong nyang keunan bak Asiah. Beudôh pakat tarek teuk, nyang keujeuet neukalon meunyoe ureuëng gét bak ureuëng gét geukirém lé Tuhan. Nyan inan jeuet keu cuntoh bak geutanyoe. Tanyoe mi eu lagée nyan geukirém lé Tuhan. Droeneuh ureuëng inong lakée meuáh, nyan lakoe neuh, neuwoe, neuwoe, neueu ateueh lakoe neuh. Lakoe droe maséng-maséng bék neueu ateueh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Neueu ateueh lakoe neuh, itanyoe agam taeu ateueh peurumoh teuh. Ci neukalon teuk lakoe droeneuh cocok ngon droeneuh geukirém lé Allah. Seusuai ngon droeneuh geukirém lé Allah. Hai mi eu. Tanyoe geukirém lakoe Tuhan kon saban lagée ureuëng keumawe. Na toh neueu ureuëng keumawe? Keunoe neueu nyang geukawe. Ijih meunyoe geukawe ubeuet buloh haloh, nyan teuntée beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Meunyoe ubeuet eumpeuen, eungkot ék mungken raya ikab. Han, takawe krup. Meunyoe meunan kawe krup, eungkot krup nyan dua aneuëk-aneuëk jaroe sagai. Meunyoe meunan, ubeuet pangkai, eunteuk laba ubeuet. Ijih pota keu eumpeuen, glang, daruet, seurabai, ka nyan. Jinoe peureulée eungkot beurayeuk bacut, bacé. Meunyoe bacé peureulée beurayeuk nyang ubé kaca aqua nyan, meunyoe meunan ka harôh beurayeuk modal. Beuneung beurayeuk. Meunyoe rayeuk beuneung beurayeuk mata. Eunteuk rayeuk mata beurayeuk eumpeuen, pota taboh keu eumpeuen, cangguek. Meunyoe aneuëk cangguek taboh, aneuëk bacé ikab. Peureulée bacé beuraya, ka keu cangguek pap tagantung. Meusi cangguek ngon seurabai nyan, tabeudôh tajak u laôt, taneuk kawe yée, ék ikab yée. Han. Yée nyan raya, meunyoe raya eungkot, teuntée beuraya eumpeuen, pota taboh keu eumpeuen, surée. Meunyoe meunan teuh rayeuk peureulée beurayeuk pangkai. Syeuruga nyan meuhai, ibadat beu le, hana mungken ngon niet amai beutamong syeuruga. Maka beu le amal. Keu jih tanyoe meunan neukalon, ka meunurot eumpeuen geujok Tuhan. Droeneuh ureuëng inong na peureulée lakoe beusaleh. Peureulée droeneuh beusalihah. Meunyoe droeneuh salihah, geukirém lakoe salihin lé Tuhan. Nyan kan, gadôh peugah-peugah bak lakoe, "Neueu lakoe gob, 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 saleh-saleh keudeh, gob-gob keudeh, lakoe lôn teungku." Ha, neueu, beda that-that ngon Nabi Muhammad. Ka beutôi beda, pane geujak kirém Nabi Muhammad keu droeneuh, droeneuh peurumoh. Adam peurumoh Fir'aun geuh bacut. Asiah nyoe cit hana meuteupeh. Maka Allah geukirém meunan, ci neukalon rumoh tanyoe, nyang na peugawée lam rumoh. Nyan meunyoe peugawée rumoh, nyan trok linto peugawée. Meunyoe artis lam rumoh, nyan trok linto artis. Maka artis sabe-sabe artis geumeukawen. Man bèk na tunyok bang baka malam nyoe. Itanyoe artis Aceh, artis pura-pura, kon artis biet-biet. Cit artis biet-biet. Meunyoe kon artis hai tueng. Artis nyang kaya, beu nyang kaya barô itueng. Nyang keu jih tanyoe dak trok linto keu aneuk teuh lagèe nyan. Keu meunyoe buet tajak u laôt, meureumpok peurumoh tukang bui pukat. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula. Ci neukalon kan lakèe meu'ah, trok bak ureueng lakèe seudeukah, meunyan jan lakèe seudeukah. Nyan lakoe geuh tukang mat tima, peurumoh geuh tukang bahu, sadub dua geuh. Sabe-sabe gasien. Nyang keu jeuet meunyoe rumoh tanyoe na moto, meusti pi kheun HRV rumoh tanyoe, HRV, teutrok linto CRV. Itanyoe dara barô na moto Innova, nyan teutrok linto ngon rebon ijak. Meunyoe rayeuk moto, oh, itanyoe siap moto. Nyang gura itanyoe moto Igob, moto Alphard i rumoh. Nyan han mungken nyang ngon Al-Fatihah geujak keunan. I dara barô i rumoh nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keuh teutrok linto nyang keu ngon tulak moto meu. Nyoe kon tahina lôn keumeung peugah, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyang keu jeuet peugawée ngon peugawée meukawen. Nyang keu jeuet itanyoe teupeureulee peuna linto aneuk teubeusaleh, nyan tacok aneuk ilée tapancéng. Ta-eu aneuk nyang gleh-gleh hi bacut. Aneuk putéh jilagak jibacut, bèk bak sikula sabe, bèk bak kuliah keudeh, bèk bak rumoh sakét jak kirém. Aneuk gleh siangén, silop swallow, isok ék ta-eu. Ya, meunan bèk saboh model, silop ceungklot, isok lagèe hi burông, ha, ék meuta-eu. Cok nyang dara nyan, nyang gadih nyan, ya, boh bak eumpeuen kawéh, ya, puta, taeu jih pat nyang leungkot lagée ureuëng keumawe. Meunyoe hinan leungkot tiek ju lam kawan nyan. Adak hana ikab, bak-bak rueng meucangkot keudroe, ikab bak iplueng-plueng. Itanyoe meunan cit peureulée teungku beugeuwoe rumoh tanyoe. Nyoe taeu bak nyang le teungku, keunan tatiek aneuëk teuh. Pat ramé teungku, oh ramé teungku i Lhok Nibong, teungku, bak dayah, nyang keunan tiek. Oi keudeh bak Abu Kuta Krueng atau Samalanga, cok ju nyang dara saboh nyan keu eumpeuen kawéh, hi u Samalanga. Tuam tiek ju inan. Nyan, nyang beuneueng bék peuleueh-peuleueh. Ah, na meulhée thon, peuet thon kareue lé sigoe. Cit kareue teuka iwoe tanyong bak aneuk miet kiban nyan. Alhamdulillah, ayah. Alhamdulillah bak kiban, mahli ka beuet ayah, keu nyan peureulée. Na soe lakée kah, kah lam kawan nyan. Alah ayah malée gob-gob. Oh, galom berarti, jak lom, jak lom aneuk meutuwah. Siap, jak lom meupeuet thon teuk. 8 thon ka i Samalanga. Iwoe aneuk ayah, puta ya, teungku jih, teungku toh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh. Pakon? Utanyong lé lôn uroe nyan, in huruf syarat ngon peue tajaweueb, teungku. Geuseuôt teungku nyan ngon pha. Meunyoe kon ngon pha kah, ka keu ngon pha lôn. Geuneuk jak bak tanyoe, ayah, jak silaturahmi. Ah, ka ikab, ka ikab, aneuk ka jeuet Allah, ya, ka ikab. Geutanyong lé ureuëng, "Man peujeuet treb that teungku sampoe 10 thon?" Hai, eungkot nyang mangat, eungkot mangat nyan payah ikab. Eungkot ikan teunga lam krueng nyang hana ikab siuroe dua goe jih. 3 minggu geutambang kawot, gohlom teuntée sigoe ikab ikan teunga. Eungkot mangat, payah ikab. Eungkot bawai i laôt nyang mangat, eungkot bawai tuleueng-tuleueng leumiek, han ikab kawé beurangkaho jih payah tapukat, hana sabe-sabe pih tiep uroe jih. Meunyoe meunan linto nyang gét geuneuk kirém lé Allah payah treb tapreh. Trok 10 thon barô tateumeung linto nyan. Ha, neukalon. Geuseuôt lé ureuëng peureulak. Ha, geupeugah teungku nyan, ilôn baroesa empat aneuk lôn, si Aat balu kupeukawén saboh kana lom soe lakée. Pane soe lakée, awak binéh rumoh. Oh, nyan saban geutanyoe keumawe. Hana meucéh u laôt, nyan tadong bak tutu gampông Musa, tatiek kawé ikab, tapi suwiek. Suwiek eumpeuen hana meucéh that, ji ék tatoh meutamon keunan. Awak sampéng rumoh jak lakée lôn sigampông cit, engkeu suwiek nyang puhan trok man. Ék keu eumpeuen. Wa buleuen iwoe rumoh tanyoe, teungku ngku imum icok lé Kapolsek. Rupanya agen sabu-sabu woe. Ka, ho ka trok cerita. Nabi Musa. Neucok lé Asiah tong bunoe pakat peuteungoh. Watée peuteungoh buka tong. Ban buka tong aneuk agam lam tong. Nyang keuinan meugudum-gudum até Fir'aun. Oh, mana lawan lagoe kupike tong tho. Ka paki nyoe, paki nyoe aneuk agam. Algojo. Cok peudeueng koh takue keudeh aneuk manyak nyoe. Watée geuyue koh takue meunan geukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh? Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Seuôt Asiah, "Hai eu, ipeuhanco keurajeuen tanyoe meunyoe aneuk nyoe ipeulara lé gob. Meunyoe tapeulara lé tanyoe, tanyoe peulara, peue pasai jak lawan tanyoe, tadidik lé geutanyoe. Bah tapeulara tanyoe, neu-eu kok lagak aneuk nyan." Teu-eu lé Fir'aun nyoe cit. Geukheun lé Asiah, "Itanyoe kon hana aneuk." Fir'aun hana aneuk meukawen ngon Asiah. Pakon hana aneuk, meusigoe mantong geuéh ngon Asiah. Di Fir'aun asai ka seupôt, ipeugah bak Asiah, Asiah ureuëng meuiman. Ipeugah lé Fir'aun teuka seupôt, "Asiah, nyoe pat bangun." Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Seuôt lé Asiah, juga. Nyan jeuet peugah trang that, jiteupeue lé aneuk miet. Oh, na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon geutanyoe. Rupanya teuh malam, nyan dua boh versi cerita. Saboh versi, geucok Asiah nyang asli lé Tuhan, teuh malam geupinah. Geupeugah Iblih saboh, cukôp hi geuh ngon Asiah. Asiah rakitan, peuéh ju ngon Fir'aun. Teuma Asiah rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Satu versi, versi nyang laén ka lagée nyan geuceurita. Watée ibeudôh Fir'aun malam ineuk tamong lam kama Asiah, bah ibuka pintoe, sab ibuka pintoe. Ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Teugleng ju Fir'aun bak babah pintoe, bée peurumoh cukôp mangat bée. Hi, Nyan bèe, rupanya puam reubah Teungku, bak ihirup bèe nyan. Hantom itubèe bèe dub nan wangi, puam reubah Fir'aun, meugroe-groe teungeut, po-po dua uroe singoh jaga. Watèe jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam hana jadèh, teungeut that, malam singoh mantong beuh." Malam singoh lagèe sot lom, nyang keujeuet sabé-sabé lagèe nyan geupeugah lé Tuhan. Meusimalam han meuteumeung éh ngon Asiah. Ha, keu ibangun gantong kloh sabé. Maka hana aneuk. Maka kheun Asiah bak Fir'aun, "Aneuk nyoe tapeulara keudeh geutanyoe, keu geutanyoe." Dudoe ka keujeuet. Seuôt Fir'aun, "Boh ka keuh, algojo hana jadèh." Cok Nabi Musa peulara. Rupanya Nabi Musa Teungku i Fir'aun, asai tiep uroe asai keuneuk beurangkat, meusti keuneuk jak meungunjung lah. Nyan meunyoe gohlom ikalon Nabi Musa lam jak eu Nabi Musa layôn nyan, hana mangat até. Beuyak kalon Nabi Musa lé nyan ban ku. Rupanya bak saboh uroe dalam seujarah na geupeugah, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah, ayah," roh geukheun. Bak saboh uroe teuk jak ijeungeuk lé Fir'aun. Teungoh ijeungeuk nyan janggot Fir'aun panyang. Isugot lom janggot Fir'aun. Oh, ma lagak that janggot, imeuh lagèe sutra janggot. Bak jak jeungeuk layôn meunoe Teungku, siap teungoh meuhayak-hayak janggot, geurungkhom lé Nabi Musa, geurudum geurintak. Sakét, hana teupat peugah. Seumu udép Fir'aun nyang keu nyan rasa sakét. Lam utak ai sakét. Sang-sang keuneuk teusuet nyawöng sakét, sakét that-that jigrob-grob Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak algojo, "Algojo, kaba peudeueng keunoe kakoh takue aneuk nyoe." Geuplueng Asiah geukheun lom, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet?" "Irintak janggot ku," kheun Fir'aun. Geuseuôt lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet pih jadèh." Geuseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ih meuyah aneuk miet." Hai, meunyoe hana patéh nyan aneuk miet hana itu'oh saoh lom, aci aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh. Meunyoe hana ituri méuh, hana ituri apui, ci cok apui saboh talam. Cok ngon apui peuduek saboh talam. Cok méuh peuduek saboh talam, peuduek ikeue Nabi Musa. Peuleueh teuh Nabi Musa, neubeudôh Nabi Musa manyak-manyak geu-eu, geu-eu, geu-eu keunan ukeue méuh ngon apui. Geubeuet jaroe lé Nabi Musa, geuneuk culok jaroe ikeudeh lam talam méuh. Beudôh malaikat, pham geutapieh bak jaroe, pluek lam apui. Akeue lam ngeue apui nyan, ju keunan lam ngeue apui. Meugeuramah-ramah até Nabi Musa, meu'en-meu'en keudroe geuh ngon apui. Hana tutong jaroe. Nonton lé ureuëng ubena du meu'en-meu'en ngon apui, hana tutong. Geucok apui geupeulot lam babah. Tutong lidah, pruh geududah u luwa. Pakon lidah tutong, pakon jaroe hana tutong. Rupanya jaroe hana tutong, nyan kareuna jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Janggot ureuëng maksiet tarintak ibadat. Ibadat. Maka hana tutong jaroe. Nyang keujeuet tanyoe nyan trok bak keunan ibadat geunilai Tuhan. Kadang kan beu masalah gara-gara rintak janggot ureuëng maksiet. Watée trok lam gampông tanyoe janggot, oh dada uma meusuruban janggot, wéh noe seumayang Jumat, khutubah hana payah ulang. Buleuen peugah khauri molot bid'ah sesat. Samadiyah hanjeuet, bagai nyang teuleukin manyét hanjeuet. Nyan rungkam ju bak janggot guru dum rintak. Ibadat nyan. Pakon lidah tutong? Rupanya gara-gara bak meukheun sigoe keu Fir'aun ayah, nyan meututong di lidah. Nyan. Nyang singkat cerita lôn keumeung peugah, Nabi Musa nyan rayeuk. Lam istana Fir'aun upeurayeuk sampai geubi susu lé mak geuh, nyan panyang meunyoe tacerita. Tapi kon nyan inti permasalahan. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng meuiman, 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 sidroe dua lhée ban ka ramé-ramé. Rupanya Nabi Musa geubalek lom geudakwah keu Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, kakheun sigoe mantong beuh. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah kée peurayeuk. Lôn bi bu kah, bék kapeugah kon-kon, ho laén kajak keudeh." Nyan, nyang keujeuet cukôp susah meunyoe ka ibi bu lé gob, beusalah han tapatéh. Beubeutôi peugah han tapatéh lé, kareuna meunyoe tanyoe bi bu keu jih. Hai tem kheun lé Fir'aun, geuulang-ulang di Nabi Musa, palak ikheun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku semua, tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara, walaupun dia anak pungutku." Aneuk peue kheun, aneuk angkat basa tanyoe. Sak lam peunjara. Beudôh teuntra mandum siap keuneuk drop Nabi Musa. Nabi Musa meugeuplueng teuk, geukheun bak ureuëng nyang meuiman, nyang meuiman keu Tuhan, plueng. Plueng teuk, ho plueng, u barôh keudeh. Bak binéh pasi, nyoe basa tanyoe bak tikongan leugo nyan, hana koh tikongan, peuteupat langsong keudeh. Kai cieueb, trok bak binéh pasi, meuhana teumeuho plueng lé, kai kop. Na tungkat bak jaroe Nabi Musa. Neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ie. Teuplah laôt teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan keuh falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura, 10 Muharram. Jeuet jalan bak teungoh laôt, kok lagak jalan. Allah neukheun, "Musa, pakat ureuëng meuiman lôb lam laôt." Beudôh Nabi Musa peulôb laju, pakat ureuëng meuiman, soe nyang meuiman lôb, itamong laju nyoe, kok lagak jalan. Ka troh Nabi Musa bak teungoh, meutrok teuh Fir'aun bak binéh. Teutrok Fir'aun, teudong Fir'aun ikalon ateueh jalan, teuingat Fir'aun, "Nyoe soe peugöt jalan nyoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue APBN, peue APBK nyoe? Peue APBA nyoe, peue ata nyoe, dana pane, dan soe mat borongan, pakon hana fi keu lôn?" Bak teungoh jalan jipeugöt laôt, bak teungoh laôt jipeugöt jalan. Ukôb lagak jalan. Masa Fir'aun, kok lagak jalan masa Fir'aun, beda that-that ngon jalan tanyoe jinoe. Nampak karab maté ureuëng meuribée droe, balek malam nyang ka lheueh jih na jak tipék-tipék beuh nyang pai na batée kongan nyan. Até-até tingat meunan sang mangat masa Fir'aun. Rupanya ibeudôh Fir'aun dudoe jih tamong lam laôt. Watée ka troh keudeh, neukheun lé Allah Taala, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke lautan." Geucok tungkat, puam, geupéh lom. Meusambong ju laôt, pluem meusambong. Lagée that. Fir'aun paih bak teungoh. Watée nyan lham Fir'aun. Blub, blub, blub. Ha, langue gu. Soe keuneuk langue bak teungoh laôt? Teungoh lham-lham timu nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. A, man, u, bi, a, rab, bi, Musa, wa, ha, Harun. Pakon meunan su, buhuk. Dia kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya, buhak lah. Buhuk bahasa Indonesia kiban takheun. Watée kupeugah buhak, meuhi bangai lôn. Meunyoe carông droeneuh, lôn tanyong. Soe nyang carông lam kawan nyoe, sidang ukeue sigoe, tahadu bahasa Indonesia dua teuh. Nyang jeuet bahasa Indonesia lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe naik ho bahasa Indonesia? Kon bèk neuk boh bahasa Aceh, naik ke atas nyoe kan? Naik ke atas, turun ke bawah. Masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar keutot. Ilôn pih nyan, kutanyong keupeue nyan neujaweueb. Nyan beumaté neuh han meureumpok bahasa nyan, hana jawaban nyan. Teutap naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, hana peue. Barô tateumeung ngon bahasa Aceh. Bahasa Aceh tateumeung jawaban, ci neueu bahasa Aceh. Meunyoe ék, u ateueh, meunyoe treun, u miyueb, tamong, teubiet, ka meureumpok. Jadi buhuk bèk neujak seutôt nyang hana teupeue. Ka keu buhak aju. Ka. Rupanya peue ikheun lé Fir'aun watée buhuk, "Amantu, amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ka jimeuiman. Pluem ngop ié, plueb lé timu. Teungoh timu nyan meucunggok babah ateueh ié beuôk, iteubiet su lom, "Amantu bi Rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut ka siap. Keuneuk tarek nyawöng. Ban geu-eu malaikat maut ka jimeuiman. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan kon hana meuiman jih, tapi nyoe ka meuiman. Pakri, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana kutueng lé iman jih." Iman jih hana kutueng, pintu taubatnya sudah tertutup. Adak pih jimeuiman hana kutueng lé. Nyan rupanya umat Nabi awai geutôp pintoe taubat Tuhan. Na watée. Meunyoe basa geutanyoe, terap maté barô meuiman. Nyan keuh sifeuet nyan trok bak geutanyoe na. Maka geukheun lé ureuëng Aceh, meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyan sifeuet tanyoe. Asai ka ciret ka meudoa, "Ya Allah, Hana kuteumeung sôk ileue, ya Allah. Tasôk han meuteumeung, tasut han teumpat. Cirét. Watée geumpa, hi geumpa. Mandum meurateb. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe brat geumpa lagée tsunami uroe jih, ramé lom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina ipeunayong, ieu awak tanyoe meurateb, i jih pih sira iplueng. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Nyang uroe nyan kan mandum teunak ulama bak TikTok kheun peue nyang teusut keu ulama. Peugah keu nanggroe sang-sang singoh meurdehka. Teunak apa nyoe, teunak apa jéh. Ahli nyan ya, ulama tateunak. Rupanya siap geucok pulang tusôb lé Allah. Meusigoe ngon ulang tahun Tumin. Tumin ka geucok, tusôb ka tinggai. Tusôb geucok pulang lé Tuhan. Tumin ngon tusôb geucok. Nyang tinggai, tunggok reutak tanyoe. Nyang keu tunggok-tunggok nyoe uroe nyoe. Ipot angén. Ha, neueu angén lam lawét nyoe. Angén puting beliung, rubah rumoh. Binéh laôt saré sampôh, teumpat-teumpat wisata mandum ilungkop. Rumoh ibapot. Ikeue rumoh lôn na sidroe ureuëng bak drin ubé raya, bak dapu geurot. Ubé raya rot bak drin, igob na nyang ka ilungkop rumoh-rumoh. Nyan barô peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, apa salahku?" Tuh malaikat, "Peue apa salahku, dapu-dapu ku kuangkot." Proposal ka lheueh ka peugét, Muharram ka meuria suka i Aceh. Adak meudeh syariat Islam, beutingat keu Islam, hana tingat lé kah ureuëng Aceh lagée nyan kah, uroe jih ka peugah Aceh mulia, uroe nyoe kah dub nan kah. Preh, proposal ka geupeugét, nyoe ka mulai cair bacut-bacut. Nyang angén badai cok ju ilée ata nyang kana. Nyang banjir baru BWO itamong banjir, cok ju nyan ilée. Nyang teungoh geupeugét bala nyan lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya neukalon teuk Fir'aun jimeuiman han geutueng lé lé Allah. Nyoe keuh beda ngon tanyoe umat Muhammad. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng, nyawöng bak ghargharah, gharghir, ghargharah, bak reukueng, bak meugok-gok basa Aceh. Keuneuk maté, teuteumong tobat, neupeuamphon dosa ku ya Allah, astaghfirullahalazim. Geutueng tobat, nyan umat Muhammad. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun ka ikheun, "Amantu birabbil alamin," pintu taubat tertutup. Rinthak nyawöng ikrum, geurinthak lé malaikat maut. Maté lam ie meukupok-kupok. Ipoh lé bakat, hanyut bak binéh pasi. Iteumeung lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Ipeuawét manyét Fir'aun, ikeubah lam museum. Sampoe uroe nyoe mantong lam museum Mesir. Na reuncana keumeuk kalon droeneuh? Singoh beungoh, RBT rak Bandrong neujak. I Mesir ideh. Ha. Ka? Meunyoe meunan bak 10 Muharram nyan lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Maka Yahudi umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya. Kamoe bersyukur kepada Tuhan karena seulamat Nabi kamoe. Nyan icerita lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Geujaweueb Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan lagée nyan kapeubuet, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi, "karena Musa termasuk dalam saudara saya." Maka Nabi Muhammad pi geupuasa bak 10 Muharram. Maka bak tanyoe na sunat puasa 10 Muharram, Asyura geubôh nan. Karena Yahudi uroe nyan puasa, meunyoe tanyoe pi tapuasa uroe nyan siuroe tok, meuhi saban buet deungon Yahudi. Maka na ulama geuyue tamah siuroe teuk, geupeugét lah uroe Tasyu'a, puta Tasyu'a, 19. Tamah uroe Tasyu'a siuroe, Asyura siuroe. Jeuet uroe keu-19 ngon uroe 10 tapuasa bak buleuen Muharram. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur seulamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khauri mulod? Tanyoe tapeugét khauri mulod bersyukur kepada Allah ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyan dalam konteks syukur. Man pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma teuh. Mak tanyoe seulamat, karena jahiliyah ipoh ureueng inong. Seulamat droeneuh ureueng inong. Geutôi lé ureueng agam, pakon kamoe nyang sibok, Teungku, meunyoe ureueng inong seulamat? Hai ureueng agam, hai, meunyoe hana seulamat ureueng inong, tanyoe pat tateubiet lam tembok. Maka inilah bersyukur. Maka Allah neukheun kalimat syukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nyoe ci neukalon kalimat nyan. "La in syakartum." Meunyoe ka syukur kheun Tuhan, "La azidannakum," nyang kutama. Ureuëng nyang teuoh bersyukur, geutamah Tuhan, "Wala in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyang inna nyan taukid. Tanyong bak Abi lom lepai. Taukid nyan geupeukuat Tuhan, biet-biet nyan haba Tuhan hana mayang-mayang meunyoe pakai inna. "Inna azabi lasyadid." Beuka teupeue boh, azab lôn peudeh that. Nyoe keuh pakon tanyoe geupeugah bunoe Aceh nyoe. Hana tatuoh syukur. Iji syukur ngon babah alhamdulillah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Bak TikTok hana deungoe? Pajan teuma deungoe nyang gadôh ucok bul keudroe? Abu Kuta Krueng teuh geupeugah haba bak babah sabe falillahil hamd. Keu nyoe kan? Falillahil hamd. Sapeue ta falillahil hamd? Keu Allah segala pu. Di Jawa na ulama sidroe. Ulama nyan bak babah geuh nyan 10 menit geuduek nyan alhamdulillah sabe bak babah geuh meureutôh goe teubiet. Geuh nyan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sabe teupeugah haba ngon ureuëng alhamdulillah. Sampai geupeugah pesantren, geuboh nan pesantren, pesantren alhamdulillah. Keuramat ulama nyan. Keuramat geuh nyan. Sampai bak saboh watée teungku, beudôh geuh nyan geujak ngon ulama-ulama laén, ék lam moto pakat jak rombongan. Meutrok teuk bak saboh gampông, gampông nyan khueng cukôp treb ka. Na krueng gampông nyan. Ureuëng inong inan, karena ureuëng inong di Jawa, jak manoe lam krueng nyan inan awak nyoe, inan seumeurah mandum kan. Manoe-manoe geutanyoe awai lah meusiwateu. Jak lam krueng nyan. Bak binéh jalan. Ma ureuëng inong nyan ka lheueh geumeugeutang-geutang meunan ku. Meugeutang meubajée hana geusôk meunan pinggang-pinggang ija ju meunan. Aku deuh-deuh aurat tu. Até lewat teungoh moto, ulama nyan di dalam, teumasok nyang na ulama nyang sering alhamdulillah. Di ulama laén bang kala ureuëng inong teulhon-teulhon meunan, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Di ulama nyan roh kalon cit, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Haci neukalon nyan. Entah ka meuhi brok that ureuëng kheun alhamdulillah. Dudoe tanyong lé ureuëng, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "i gob astaghfirullah ikheun ka na ikalon jih, pakon droeneuh alhamdulillah?" Geujaweueb nyan, "Ilôn lôn kheun alhamdulillah, awak nyoe manoe lam krueng keunan meusapat-sapat, hana ujeuen khueng, maka keunan, maka alhamdulillah, i gampông lôn seuring ujeuen geubri lé Allah." Nyang keudua, ureuëng inong nyan teulhon-lhon mandum kareuna hana ié rumoh, keunan jak manoe teulhon. Alhamdulillah, peurumoh lôn na ié lam rumoh deh, na mon jih, teutôb mandum aneuëk lôn, peurumoh lôn, hana teulhon lagée aneuëk gob. Maka alhamdulillah. Ya, maka ulama nyoe kan, hék teuh, bék tapeusalah ulama barangkaho. Jadi kon lagée tanyoe sangka ulama nyan. Ijih teuh salah soe, meusi nyang salah, meusi salah Abu Mudi. Kon tanyoe peugah salah Abu Mudi. Nyang peusalah Abu Mudi, Abu Kuta Krueng peugah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi salah lagée nyan geupeugah. Nyan Abu Kuta Krueng. Nyan nyang hai tapike, Abu Kuta Krueng nyang peusalah Abu Lalaôt. Abu pu, Abu pajoh pulan ini itu, Abu Lalaôt tinggai. Nah, ka salah Abu Kuta Krueng, ikah Lalaôt ideh bak pukat urusan bék ka peusalah Abu. Iji haba ulama nyoe, na nyang peugah salah ata Abu Mudi peugah. Sampai na meunoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah kan agak aneh bacut. Ureuëng geutanyong bak beuet bak Abu, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh nyoe," lakée meuáh bahasa dajeue bacut kan. Peurtanyaan ureuëng, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh, teubayang teuh keu peurumoh, kiban huköm nyan Abu?" Na hareuem. Geupeugah huköm nyan lé Abu Mudi, iteunak Abu Mudi meukeubah-keubah ya bah. Padahai itanyong huköm, teuh geupeugah huköm salah. Agak ureuëng peugah polisi tidur, kana geupeugah lé Abu kan, nyan geuyue lah jua polisi tidur. Nyan beungéh ureuëng, padahai huköm nyan. Meukulét pisang hanjeuet tatiek bak jalan meusireuk gob. Nyang mengganggu umum hanjeuet. Itanyoe kaca-kaca tageulawa teurauh. Beubeukah kaca, ngai teumeung bloh lé honda gob, beureutoh ban dan sebagainya. Haba ulama Teungku nyoe neueu beuh, haba ulama lôn peugah saboh ceurita. Nyoe malam nyoe hana lôn peugah keu ceurita lahé Nabi Teungku, sabab lahé Nabi cit ka lheueh lôn peugah bunoe 12 Rabiul Awal ka tadeupeue. Sidroe aneuk muda, kok gasien Teungku, susah that aneuk muda nyan. Ikeureuja meunyoe basa tanyoe imeukat pikon, ijak u blang pikon, sapeue kon. Sabe rugoe, bak siuroe han ék pike, ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya, ulama chik. Dak basa tanyoe bak Abu Kuta Krueng lah. Ibeudôh aneuk muda nyan trok bak Abu Kuta Krueng. Ya, nyoe Ahmad Al-Khazruya. Ikheun bak ulama nyan, "Abu," nyoe basa tanyoe ureueng Aceh. "Aceh Abu kalon sigoe lam kitab, lôn nyoe peubuet nyang cocok lôn peubuet." Peue-peue nyang lôn peugah keu lôn meukat rugoe, lôn meutani maté, hai na udeb bak kayèe, kujak u laôt rab maté kèe-kèe. Peue buet kupeubuet Abu, ci Abu kalon tiga. Geulop di kitab soe nan gata. Lôn pulan-pulan. Geulop kitab geukalon ateueh aneuk muda nyan. Geuseuôt lé Abu nyan. I gata nyang cocok buet nyak kan, jeuet keu peurampok. Teugleng nafah aneuk muda nyan. Ipike salah bak geupah, Abu ulang sigoe teuk keu peurampok. Sigoe teuk Abu ulang, peurampok. Teuingat aneuk muda nyan, peue teungku lagèe nyoe, peue ulama lagèe nyoe. Ubena ulama laén u peurampok jak geuyue piôh, i gobnyan tanyoe gohlom tamong geuyue tamong. Ibeudôh ilakèe idin jak woe. Hana teungeut simalam beungoh karab lhèe uroe hana teungeut-teungeut. Ipike lé pakon ulama geuyue lôn jeuet keu peurampok. Rupanya kareuna udeb ka susah that ingat, ya lah bah kutamong geudeh peurampok. Ma bah ulama yue dosa-dosa gobnyan. Itanyoe asai ka dosa cit ka geugab. Itamong teuk peurampok. Watèe itamong peurampok, dua uroe barô jeuet keu peurampok, ibeudôh komandan bos peurampok nyang paleng ditakuti peurampok masa nyan. Dak basa di Jakarta nyan keulompok kapak merah ikot. Ibeudôh peureté peurampok nyan itreun bak jalan, mipreh teuk ureueng meukat méuh, awak meukat méuh irampok. Jiteumeung méuh geuh jai saboh umpang méuh, icok ureueng-ureueng meukat ipeuék u ateueh. Cok méuh pasoe lam umpang ureueng-ureueng meukat nyang ka jicok jiikat jaroe u likot ipeuék u ateueh keudeh lam glé mandum. Sehingga meusapat mandum komandan peurampok, hai jameun kon peudeueng, nyoe basa jinoe kon peudeh kan? Jameun peudeueng, peudeueng meukilat-kilat cukup tajam peudeueng, dong meubaréh mandum, ureueng meukat méuh ngon méuh ka ipeuduek bak teungoh. Ikheun lé bos peurampok, "Ho aneuk muda nyang barô tamong, nyan pat keunoe jak, dong inoe sampéng. Nyan pat peudeueng bak kah, cok peudeueng nyoe koh takue ureueng meukat méuh nyoe." Ngat gadôh jijak. Tak ibak takue beuputôh sigoe tak aju. Icok ju peudeueng lé aneuk muda nyan. Meunan icok peudeueng nyan keu dikala nyan troh hidayah Allah. Teuingat aneuk muda nyan, meunyoe kupoh ureueng meukat méuh, ukeue irampok ureueng laén lom, meukat ija, meukat macam-macam, lôn sabe koh takue, kôb jai payah kukoh takue gob, dub na dosa payah kupeusapat. Teuingat aneuk muda nyan. Bos peurampok nyang pat sampéng lôn, meunyoe kutak takue bos nyoe peunutup hana payah tak lé takue gob tinggai. Lam até hana ipeugah-peugah. Teuingat nyoe sang meunan, icok ju peudeueng jihalin, hiep, puam ateueh bos peurampok, putôh takue, bam, rhot takue inan. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Meusato gohlom habéh, ka habéh plueng awaknyan. Ibeudôh aneuk muda nyan iplôh ureueng meukat méuh. Watèe lheueh iplôh ureueng meukat méuh nyan ka seulamat gobnyan, ka geukheun lé ureueng meukat méuh, "Alah, aneuk muda meutuwah, terima kasih gata ka tapeuseulamat lôn aneuk. Uroe nyoe dua macam seulamat bak lôn gara-gara gata. Nyang peurtama seulamat nyawöng, nyang keudua seulamat harta. Sangkira jeuet weuek nyawöng nyoe bagi dua, nyawöng nyoe payah kubagi ngon kah kareuna kah peuseulamat lôn, tapi nyawöng han jeuet tabagi, nyang jeuet tabagi harta nyang pat. Méuh nyoe, meunyo meunan méuh nyoe tabagi dua." Teuingat até aneuk muda nyan, nyan keuh nyang leubeh bah. Cok méuh nyan bagi teuh dua, ibeudôh aneuk muda nyan icok méuh nyan ipeugöt keu modal, kaya jih, kaya raya, cukôp kaya aneuk muda nyan, gara-gara méuh cukôp jai nyan. Watèe kaya nyan bak saboh uroe iduek teuh. Ingat aneuk muda nyan, nyoe kaya lôn cit gara-gara ulama jih geuyue lôn jeuet keu peuram. Ya, ni. Ci neueu uroe nyoe. Uroe jih kon sang teungku-teungku bèk rôh lam politik, teungku-teungku bèk rôh keu anggota dewan. Tapi uroe nyoe ulama-ulama uroe nyoe ci neukalon, Abu Mudi geuyue kah jih, beujeuet keu wakil bupati, beujeuet keu anggota dewan. Teungku-teungku ka abéh treun dum. Tinggai tanyoe masyarakat han tatueng sagai. Ci han tatueng tanyoe. Na nyang kheun lampôh teungku, meunyoe ka keunan saban cit, meunyoe saban pakon han piléh teungku sigoe saban-saban. Nyang teungku maté ma geuh han piléh. Na nyang kheun lom, ikei teungku ya keunan hana setuju ku. Ho cit geujak teungku laôt meungon droeneuh. Hana gada-gada bangai, meugom bangai. Han tatueng teuh ureueng malém jok jeuet peumimpin. Dak meudeh ka meuhi goe, cit tatéh lé sigoe. Paleng kureueng ka tatéh lé sigoe. Nyoe kan, bah, ni na bak kèe. Adak teungku-teungku nyoe keunan pih, Cina saboh geudong. Ka Cina saboh geudong. Droeneuh Cina itam punggong. Nyoe panai ku. Nyoe hana kuakon, kuakon kampanye malam nyoe bèk salah. Hana, ilôn sangka daripada ku akompanye keu gob, ku ék droe ku. Nyo, na ureueng yue ék lôn watèe caleg-caleg uroe nyan. Na nyang geujak u rumoh, na ureueng geumeukaôi saboh leumo teungku, kusie meunyoe neuék droeneuh keunan. Lôn peugah bak ureueng nyan, ilôn kon masalah ék yo ku. Yo ku lheueh kuék hana kutuho treun, nyan nyang masalah. Bukai lé bèk am jikot keunan. Meunyoe meunan ateueh nama syukur kepada Allah, he, neu haba ulama, keujeuet kan? Bèk baga-baga peusalah haba ulama. Tanyoe hana trok antina keunan. Hana trok antina tanyoe keunan. Maka nyang taneuk peugah bunoe ateueh nama syukur, Yahudi maka tanyoe bersyukur kepada Allah, syukur kepada Allah tapeugah khauri maulud. Jadi makna syukur nyoe, syukur ngon babah alhamdulillah, tapi tuboh geutanyoe beubersyukur kepada Allah. Tanyoe pajan na tasyukur tuboh nyang ka geubri lé Allah, droeneuh nyang kulét putéh, dak meudeh, "Alhamdulillah ya Allah, lôn ka putéh ya Allah." Awak nyang itam habéh skincare ka 18 boh tông hawa beuputéh. Dak meudeh ka terima kasih tanyoe. Hana ya. Tanyoe nyang na mata, "Alhamdulillah ya Allah," nyang buta, "Ya Allah, dan ku rata keudè," ya teun jaroe, ya lakèe seudeukah. Alhamdulillah, syukur dengan tuboh. Syukur dengan harta, cok harta ba bak jalan Allah. Jadi makna syukur, tatempatkan sesuatu yang geubri lé Allah pada tempatnya. Manusia nyoe payah that bersyukur. Maka ureueng Aceh kan, ureueng Aceh awai, supaya ngat tatu'oh syukur, geupeugah teuh bahasa lé ureueng Aceh, bahasa untông. Na tom neudeungoe? Untông. Maka bak ureueng Aceh nyoe sabe bahasa untông. Peue makna untông? Alhamdulillah. Untông. Geubloe Honda barô, pam, reubah bak jalan. Dudoe cok ureueng-ureueng nyan, tanyong kiban, kiban, kiban keuadaan. Po, nyang hana peue-peue kan, nyan sehat. Hana meulecet pi Honda, sagai. Untông seulamat. Padahai Honda ka ancô. Untông. Pam, meurubah, teupluek aki-aki. Untông hana ipéh lé moto, moto lewat sampéng. Untông. Padahai kan ka rugoe keu tadi. Patah aki, untông aki patah. Dak meusangkira ulèe meuculok yub ban moto ma, jeuet meutabayang. Meuculok ulèe, untông meulinggai teumpat. Adak ka buet teuh, adak meusideungoe meulinggai, untông. Maka ureueng Aceh hana cerita rugoe, sabe-sabe untông. Banjir lam rumoh, untông hana lam rumoh-rumoh. Lam rumoh, untông hana maté po. Maté po, untông maté geuh mandum saboh kawan, hana tinggai aneuk geuh lam ubeut-ubeut. Mandum untông. Hana rugoe, nyang rugoe cit Cina. Cina beu-beu, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe lu gila, lu gila, ipeugah lu pungo, ka keukah pungo yuk. Inilah bahasa ureueng awai. Jadi itu makna untông nyan, alhamdulillah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang le hana jitu'oh, hana jitu'oh, leubeh-leubeh nyang le. Tanyoe nyang niet hana tu'oh terima kasih, maka Tuhan nyang geubri le keu geutanyoe. Peue ta terima kasih tanyoe. Neuék RBT, watèe neutreun RBT, neutanyong bak awak RBT, "Padum péng, Bang?" Geuseuôt lé ureueng RBT, "10, Kak, 10, Bang." Neucok péng 10 ribèe neujok, nyan pat péng. Peue payah neutamah bak babah, neupeudin beuh? Atau alhamdulillah, neuterima kasih beuh, geuseuôt lé ureueng RBT, gèt. Walaupun ka lheueh tajok, nyan meunan alhamdulillah, terima kasih. Maka man lam yasykurin nas lam yasykurillah, geutamah Nabi. Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih ngon manusia, ngon Tuhan leubeh. Jinoe ngon manusia, ci neueu terima kasih tanyoe ngon manusia, peue ta terima kasih. Aneuk geutanyoe uroe nyoe na tom berterima kasih kepada ayah, langkah ko. Keu ayah, terima kasih. Meunyoe keu ma, kadang-kadang nyan ada bak dakwah sering that geupeugah meunoe, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bayub tapak aki ma. Nyo beutôi, syurga yub tapak aki ma. Tapi aneuk, syurga yub tapak aki ma, gunci yub tapak aki yah keuh. Meunyoe hana doa bak yah keuh, adak gèt that ngon ma keuh, nyang syurga han ka tamong-tamong. Ya kan? Tapi berterima kasih kepada ayah. Kôb hék ayah keuh. Droeneuh ureueng inong, lakèe meu'ah, 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, 9 buleuen. Hék, maté neuh kan? Tapi kon jareueng nyang maté tapeugah. 9 buleuen lam kandongan neuh. Idroeneuh 9 buleuen neukandong. Kamoe agam meubi bu aneuk kon 9 buleuen. Sampai tuha meubi bu. Meubi bu jih. Meunyoe lam inong kadang-kadang sampai ka imeukawen mantong teubi bu. Ka imeukawen ka icok lakoe, dudoe ka imeucre, aneuk limong boh. Eunteuk lheueh icre lakoe hana ituho woe. Hôi woe, keu bak yah iwoe lom kan? Ipuwoe aneuk lom peuet, jih sidroe limong teuk, itanyoe ipat sikhan geurupoh i rumoh i dalam. Yah ilom bi bu, nyan terima kasih keu yah keuh. Dit na na terima kasih geutanyoe keu ayah. Beutingat aneuk meutuwah. Hék that kamoe agam nyoe. Kamoe agam kôb hék. Droeneuh ureueng inong hék, tateupeue hék ureueng inong. Ureueng inong hék ureueng inong, nyan bubuet sot geuh nyan, bubuet sot. Meusti rhah pingan. Nyan ureueng inong sampai kiamat nyan rhah pingan. Aleuh tarhah syab, tarhah tagom bak arah. Hana trok 5 menit ka icok ijép ie lom, ka kuto lom kan. Ka meutamong lom. Rhah ija ka tatasot. Lheueh tarhah lagèe sot lé lom singoh nyan lom buet teuh. Sampai kiamat nyan buet teuh nyoe. Tapi, nyoe terima kasih droeneuh ureueng inong lom keu lakoe. Nyan, neuneuk ureueng inong berterima kasih keu lakoe. Kok hék kamoe agam. I droeneuh hék droeneuh ureueng inong, resiko ubeuet. Na deungoe mi? Peue ta resiko ubeuet. Ureueng inong buet i rumoh geumosok, geucok gosok, geugosok ija, lewat taseuuem geupeuduek bak ija, khuam iteugom ija, angoh ija, suab ka ruhueng ija, geucok ija bajèe geuh geumat geuklik di Allah. Barô sigoe kusok kujak bak undangan. Geudeh lakoe pakon. Lakée keunong gosok ku sayang. Kubuka teungoh. Droeneuh mangat. Neupeugah kon tabloe laén teungoh khab seungab geuh. Nyang bloe laén nyan soe? Seupo péng. I lakoe payah jak mita modal keureuja, ngak meureumpok bloe bajèe nyan. I droeneuh modal kan ie mata sagai. Bèk modal. Geutagun bu ureueng inong, angoh. Watèe angoh bu geumat, "Allah, ya Allah, Teungku ka eu lah, peue pulon apui dah ka angoh lah." Ayo, ka dui nonton TV sampai pèp ka aneuk. Geutôi lakoe boh ka hai, ka bunoe ka. Ngon ka tagun laén ju, tak bloe laén breuh inoe. Ha, bloe laén seungab tanyoe. Nyang bloe laén lah, lakoe, itanyoe modal klik. Kamoe agam, udép kamoe agam lagèe kartu ATM. Na ton eu mi? Saban that-that ngon kartu ATM udép kamoe agam. Keureuja uroe nyoe pula-pula pingkui alat beurat lam uroe tarek resiko cukôp rayeuk. Keureuja meureumpok péng 500 ribèe, watèe meureumpok ijok lé gaji toke 500, ban tamat péng 500 atau meureumpok péng 1 juta. Wah, teubai dompet. Plak taculok lam kantong, tapike kok seunang 1 juta péng. Tapi meunan ban tawoe. Lagèe kartu ATM, tajak bak ATM, taculok kartu dalam. Masukkan kode PIN anda. Pasoe kode PIN, dudoe ma ka piléh bahasa, teuh dudoe ka nominalnya. Meunyoe 100 teugon geucap 100 iteubiet. Peureulèe 50, 50 iteubiet. Peureulèe 500, 500 iteubiet. Teugon 1 juta, 1 juta itu. Ka meunan bak ATM ni kan? Nyang na ATM, itanyoe hana ATM, itanyoe na STM sagai. Preh ija gapan teuh maté jak jok lé Teungku Imum. Rupanya kamoe agam nyang keu lagèe kartu ATM nyan udép. 1 juta tagasak péng lam dompet hi atawa aneuk miet ban beungoh ineuk jak sikula. Idang bak babah pintoe aneuk miet, iteugon ju kode PIN. Ayah, jajan. 5 ribèe, ka jih lam SD 5 ribèe ya ubeuet-ubeuet. Iteubiet SMP, ayah, péng. Iteugon kode PIN jih 20. Teubiet SMA, ayah, 30. Na meuramé, peue lom nyang na nyang lam dayah, ayah, lôn keumeung beurangkat, ayah. Mahli payah bloe saboh set, ayah. Alheuh nyan na tafsir Jalalain, ayah. Mandum habéh péng, ayah, sekitar 450, ayah. Ya, ilôn alheuh nyan sikat igoe hana lé bak dayah, sabon hana lé, ayah. Ka 600 keu jih. Ipat bunoe pih ka habéh meu-200, tinggai péng 300 ribèe teuk lam kantong. Ya, siap 300 ribèe teuk tatamong u dalam, iteumeung lé ma, nyan reuloh kode PIN. Anco, anco PIN. Skincare ilôn hana lé. Gincu hana. Mai kartu ATM nyan hôi jak keu rajin lai teubiet ju keudeh. Teududoe taduek tahe jak u keudè, na tinggai 20 ribèe keunong espresso saboh, rukok hana ngon bloe, peuduek jaroe inoe bak babah pian-pian jaroe keunoe. Peue tapeugah, mak, peugah ka banyak kartu ATM saldo anda habis. Ka saban lagèe udép kamoe agam, maka risiko kamoe agam leubeh rayeuk, leubeh rayeuk. Mi eu. Droeneuh ureueng inong neujak bak keudè neubloe beudak. Sa, puta beudak kak, kabi Wardah beuh. Wardah. Neucok Wardah neuboh bak muka i rumoh. Sab, neupleue Wardah. Neuduek i rumoh. Hana keunong uroe, putéh muka neuh. Neueu muka ureueng inong gleh-gleh putéh-putéh keudeh. Ipatéh ngon Wardah pakon lam rumoh neuduek. Kamoe agam. Lheueh boh Wardah jak tulak moto meu-u lam blang. Iseuôt lé moto meu-u, "Bang, bèk Wardah, Bang, Wardi neupakèk." Risiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong i rumoh neuduek sab neuseumampoh. Umat layoh that, neupeuduek peunyampoh, pum neupeureubah droe siab neujak éh. Sijeuem neuéh plak neubeudôh, neubeudôh neujak sampoh broh keulayi. Ah, neueu teungeut, neusi sijeuem teuma teungeut. Kamoe agam. Jeuet keu supir, malam iplueng moto 120. Buu, iplueng moto, siab teupet mata. Hana trok sijeuem, siminèt, plak teupet mata, siab jaga. Lam kubu. Meunyoe roh tajak ngon supir, roh cukéh supir, rukok lôn ho kaba. Itu supir, peue rukok lom bang, tanyoe lam kubu bandua teuh. Aneuk, risiko kamoe agam. Droeneuh inong hana buet brat lagèe kamoe. Ureueng agam, EU, buet EU. Nyan u teuntèe ipeuupah lé ureueng, u manyang, u miyueb pane jak peuupah lé ureueng ipok keudroe. Nyang gèt-gèt manyang ipeuupah bak lakoe tanyoe, geuék teuba u, angén kok teuga, ujeuen jitôh. Seurabèe watèe, sidom na, broh ro lam mata, lheueh jaroe, pèe u yup keudeh. Meunyoe na teuhah ceuntra payong, hana teuhah ceuntra payong kan kubu cit teuhah. Resiko kamoe agam. Maka ci neukalon, bak dakwah malam nyoe, ci kalon bak dakwah malam nyoe. Soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ramè ureueng inong. Bak sikula soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ramè ureueng inong. Bak kuliah soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak pesantren soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Mandum ramè ureueng inong, tapi na saboh teumpat nyang paleng ramè ureueng agam, lam peunjara. Nyan lam peunjara biet-biet lôn, ilôn dua goe ka lôn kuat pidato lam peunjara, ureueng agam di dalam mandum. Na ureueng agam 300, ureueng inong lhèe droe di dalam. Pakon ureueng agam lam peunjara dum, resiko brat kamoe agam nyang tanggong. Ci neueu lam gampông droeneuh maséng-maséng, sabab malam nyoe kon ureueng keudè peureulak mandum jak, na nyang icot seumatang muda itam nyang ka gampông droe. Ci neueu lam gampông droeneuh soe ramè ureueng inong janda ngon agam duda. Soe ramè? Pasti ramè ureueng inong janda. Pakon ureueng inong ramè ureueng inong janda? Karena le meuninggai lakoe. Jadi angka kematian leubeh le kamoe agam daripada ureueng inong. Ureueng agam kôb jai meuninggai. Ureueng inong tinggai teuk meuramè teuk janda tu. Pakon meuninggai ureueng agam hai teun ulèe kamoe bak meuteupiké keudroe. Nyoe hék that udép kamoe agam. Maka beutingat jasa. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe. Watèe neumeukawen ngon lakoe uroe jih, umu nyoe keu berterima kasih. Nyoe keu makna syukur dan neupeugah bunoe. Droeneuh ureueng inong watèe neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon. 20 thon umu neuh. Nyan mulai phon lahé droeneuh sampoe umu 20 nyan sigohlom neumeukawen. Soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ba, kon ayah ngon ma teubi kan? Uroe nyoe umu neuh 50, 60 umu neuh. Nyan, ka. Meunyoe umu neuh 50, sama dengan 30 thon, soe tukang bi bu? Soe tukang bi bu? Lakoe. Jumlah seudeukah 1.960.000 rupiah. Meunyoe meunan lakoe bi. I lakoe kon teuka geubi bu mantong lagèe haba bunoe. Geubloe bajèe, geubloe beudak, geubloe HP macam dum sampoe gobnyan kadang-kadang roh korupsi, tamong lam peunjara. Teutatanyong lam peunjara, "Pakon droeneuh, Pak?" "Lôn korupsi, Teungku." "Peujeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh lôn, Teungku." "Pakon ngon peurumoh?" "Hai itheun, Teungku, ilakèe macam-macam, Teungku. Pat ék kudeungoe sabe-sabe, Teungku. Ilakèe HP barô, Teungku. Ka lheueh kupuwoe han itueng." "Peujeuet han itueng?" "Ilakèe nyang gamba boh apel di likot, Teungku. iPhone. Ilôn roh kupuwoe boh tutui." "Pakon droeneuh bang lam peunjara?" "Ilôn sabu-sabu, Teungku." "Pakon?" "Peurumoh lagèe haba nyan. Ilakèe tamah taloe jaroe, ilakèe tamah taloe takue. Alèh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom, Teungku, maka kèe ka teusuet lubo ku." Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong nyang muphom, malam bèk awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beu awai teungeut lakoe neuusaha. Watée lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuhnyan, neuduek i sampéng, neukalon até lakoe neuh nyang meukuwien nyan. Seudeh that, neubeutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé mak lé yak ku, 30 thon nyoe keu meuteumé tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe ti itam tém meukuwien meunan, ya Allah, nyoe pisang salé lhok nibong nyoe nyang sajan. Beutingat neuh mi oi, droeneuh neukhem ilong weueh kutingat kurong. Beutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakée mutang iseumah sujut bak ilakée, teududoe bak tunggai utang payah tasujut jih, jih nyang ibilang mai. Nya, maka beutingat jasa itulah terima kasih geutanyoe, bersyukur geutanyoe kepada manusia. Maka neukheun lé Nabi, ureuëng hana tu'oh syukur kepada manusia, ngon Tuhan hana berterima kasih, hana tu'oh bersyukur, hana tu'oh terima kasih, muphom. Meukeulakoe kah hana ka tu'oh terima kasih. Maka sifeuet tanyoe inong na sigoe WA lé aneuk agam teungoh malam ikirém, "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Muthon tingat teuh haba jih sigoe. Tapi nyang tukang peuubat jih, rumoh jih nyang ka hi lagée cangkôi burông nyang ka tuwoe teuh. Sigoe peugah lé gob, "Jangan lupa makan, nanti sakit. Jangan lupa makan." Nyang bi eumpeuen i rumoh teuh, yeh, tuwoe teuh. Ijih ngon, "Jangan lupa makan," sikrek ikirém SMS. Ikah nyang dara-dara kah nyang na lumbôi HP lôn, bék ka pernah-pernah ka SMS lôn, "Teungku, jangan lupa makan." Ikei meunyoe kumakan, meusigoe hana tuwoe ku. Tiep malam ipeuingat lé gob, adak hana ka peuingat ikah jeuet. Haji Basyir galam mugreb beutelepon, "Khauri keunoe, Teungku." Mak, tuwoe ku ilong. Bak rumoh lôn, Teungku, khauri. Nyan rumoh, tuwoe ni. Kecuali bak jambo khop. Tuwoe teuh. Ya. Meunyoe keuneuk peuingat lôn laén ngon peuingat, "Teungku, pulan, pulan, pulan." Beucocok teuka peuingat. Bék kaya SMS nyan, ai kudeungoe lôn. "Teungku, jangan lupa makan, nanti sakit." Ikat cit ka sakét ku bak kupajoh-pajoh nyan. Dah kepala aku. Tak pernah dakwah lé. Buka. Beuka beutingat. Nyang keujeuet tanyoe kan, ini kalon. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Lôn peugah bak droeneuh. Tanyoe nyoe, uroe nyoe ka meurdehka peugalom. Bék neutanyong bak awak nyoe nyang teungoh meudawa bak TikTok. Ipeugah nanggroe galom meurdehka, ma geuinoe pulang teungoh ijajah i Jawa. Jawa nyan pengkhianat. I Jawa keudroe, tanyoe keudroe, teuh lé pajan jak jajah jih. Ka, ci deungoe lé. Nyan ilom dawa ngon awak nyan, glah-glah dawa ngon awak nyan. Maksud lôn meunoe, meurdehka nyan tanyoe uroe nyoe Belanda, Jepang mantong itamong jak seurang tanyoe lagée Israel seurang Palestina mantong. Hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka meurdehka, rak seugi nyan ka meurdehka. Meurdehka tanyoe nyan buet soe? Memang buet Allah nyan bék na jaweueb nyan, han seuleusai masalah. Nyang lôn keumeung soe peunyeubab jih meurdehka tanyoe, nyang lé Belanda lé Jepang soe? Pahlawan Aceh kan? Ah, pahlawan tanyoe nyan nyang taturi tanyoe, nyang ipeuturi sagai bak rumoh sikula, ci padum droe ureuëng, padahai kok ramé. Ah, Teungku Ma, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, kan? Alheuh nyan Malahayati, Panglima Polem. Nyang ureuëng nyan nyang ka geurela nyawöng geupeumeurdehka tanyoe. Uroe nyoe peue balah jasa tanyoe keupada pahlawan nyan? Nyan cit tanyong, peue balah jasa tanyoe keu geuh? Hana sapeue pih. Hana doh pih terima kasih teuh. Adak meudeh 17 Agustus hari kemerdekaan. Nyan bak 17 Agustus nyan, ho Pak Camat, na tom pernah neukirém surat lam gampông? Ho Pak Camat, neukirém surat lam gampông, Pak Geuchik, nyoe malam 17 Agustus, mengenang jasa pahlawan nyang ka geupeumeurdehka geutanyoe, tulông peuduek samadiah, yue baca Yasin meudua malam lam gampông. Takirém pahala keu Teungku Ma, Cut Nyak Dien dan sebagainya, pahlawan-pahlawan awai. Uroe 17 Agustus meusapat bak lapangan. Sigohlom peuék beundera, beudôh bupati peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, saudara-saudara mandum, uroe nyoe 17 Agustus, hari kemerdekaan, tanyoe ka aman, hana lé lagée Palestina tanyoe diseurang lé Israel. Merdeka geutanyoe nyan adalah hasil daripada peujuang-peujuang awai Teungku Ma, Cut Nyak Dien nyang sampoe uroe nyoe ihôi ba geuhnyan u Seumeudang hana geuteumeung woe u Aceh nyang geubeujuang, alheuh nyan pahlawan laén. Jadi dalam rangka mengenang 17 Agustus, mari sama-sama tameudoa sama-sama nyang akan geupimpin lé pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Tasamadiah sigoe trok, tabaca doa dan tabeurseulawat. Mari taduek sama-sama, duek ju bak lapangan, meudoa mandum samadiah, niet pahala keu, abéh nyan barô tameulagu Indonesia Raya. Na tom meunan? Na tom keujadian lagèe nyan? Na tom teuingat lagèe nyan? Nyoe dubnoe ramé, soe na teuingat lagèe nyan? Nyang keu lôn tok sidroe. Hana teuingat meulimong ata nyan. 17 Agustus jak bak lapangan, lheueh peugöt upacara dan mandum. Mari kita mengheningkan cipta. Hantom tadeungoe bak-bak ma ata nyan. Geuchik-geuchik dong siap hening cipta kalon miyueb. Tikui ulèe. Na geuchik ban geutikui ulèe, apa ku geuba èk keubeue kèe kudong geuh. Hening cipta dimulai teungoh geuék èk keubeue ka cungok watèe. Nyoe ka payah tuka mic. Cok mic nyan beutôi. Oke, bah. Nyan neukalon. Adak meudeh tameudoa. Maka lôn peugah bunoe tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ureueng nyoe puta terima kasih tanyoe kan. Han teupeue pih. Teungku Umar uroe nyoe, watèe tajak u Langsa, ituléh bak jalan, Jalan Teungku Umar. Tajak u Sigli, Jalan Teungku Umar. Tajak u Banda Aceh, Jalan Teungku Umar. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. I Medan pih lagèe nyan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan itipèk nan geuh nyan. Sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien jameun keu peugah-peugah jalan dua geuh. Apa terima kasih? Han teupeue pih. Hai. Watèe masa AM ipeureulak nyoe phon. Hinoe phon nyang peuudép-udép AM. Soe nyang tukang watèe nyan? Ureueng hebat-hebat inoe ipeureulak, teumasok Doktor Zubir Mahmud. Meuninggai Doktor Zubir Mahmud, Doktor Zubir Mahmud, kubu rantau panyang deh, Alue Putéh, apa? Batèe Putéh, peue? Pasi Putéh, Pasi Putéh hôi. Ya, i likot meuseujid Pasi Putéh nyan, kon Pasi Putéh nyoe, sabab dua boh Pasi Putéh kan? Keudeh. Inan kubu Doktor Zubir Mahmud. Uroe nyoe jasa Zubir Mahmud nan teupat, nyang keuba rumah sakét Idi tipèk. Tuléh nan, Rumah Sakit Zubir Mahmud. Nyang keu nyan ini tipèk-tipèk. Nyang keu inan ikeunang jasa pahlawan. Sidroe ureueng inong jeuet keu doktor dalam prang geuék geujak peuubat ureueng, itimbak, iseurang, imuprang GAM ngon TNI, keunong ureueng inong nyan. Fauziah, Doktor Fauziah di Bireuen. Icok nan geuh nyan bak rumah sakét tipèk. Rumah Sakit Doktor Fauziah. Nyang keu inan tipèk. Meunyoe maté kèe lhèe pat tipèk nan. Meuinit dan nan sang stiker ipeugah tipèk bak moto keudroe. Nya kai ureueng Aceh ureueng. Nan jasa pahlawan. 17 Agustus, taisi kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah yang sangat mahal harganya. Uroe nyoe Palestina itulah menginginkan merdeka, cukup susah. Imuprang meuploh ribèe droe ka maté jitheun deuk bak mencari kemerdekaan. Aceh, Indonesia, Allah telah berikan itu. Hana payah lé ngon moto tang, hana payah lé ngon roket tamuprang. Ka geupeumeurdeka lé Allah. Tinggal kita isi kemerdekaan. Ternyata kemerdekaan itu kita isi dengan kemaksiatan. 17 Agustus, puta tapeugöt. Pawai jak ramé-ramé, cok aneuk miet sikula SD, SMP, SMA, pungui boh budak lagèe dara barô. Ba lé guru-guru, jak bak jalan sinang nyan. Nyang meunoe peugah jaroe. Hinan tajak adé aneuk teuh. Ma nyang hana muphom, yah nyang hana muphom. Guru hana muphom. Hinan ba inan sampai hana jiteumeung seumayang asa lheueh ba lheueh leuho. Hinan meutamon ureueng nonton meusigoe mandum tan seumayang. Nyan taisi keumeurdekaan. Hana utak. Peugöt lomba-lomba, lomba-lomba nyang jikeureuloh adab. I rumoh sikula cok keurupuek gantueng boh taloe yue pajoh bak aneuk miet lagèe kaméng pajoh ôn geurundong. Ureueng inong peugöt lomba tarik tambang, nyang nonton ureueng agam, foto lé ureueng agam, peuék bak Facebook, Instagram dan sebagainya, bak TikTok. Ureueng inong tarik tambang, lalè ngon tarik tambang, tambang deh cok gob. Tanyoe tambang meuh dubna le meuh ipak, tambang minyeuk, itu ipak wateuh minyeuk tiep malam ipeutreun i Pasi Putéh ipak wateuh. I Rantau Panyang. Minyeuk mandum-mandum. Ho ka trok u Langsa minyeuk, u Alu Canang meusaboh nyan minyeuk tiep malam ka iboh minyeuk. Minyeuk kop le i Aceh, tapi teutadang bak galon payah antri bloe minyeuk. Meunyan nyan meuminyeuk tan. Payah pakai barcode lom. I Medan hana payah barcode. Lôn ureueng nyan kujak, ho trok u Aceh Selatan kujak rot Medan. Galon ko brok-brok, hana barkot-barkot. Ya Aceh, galon ko lagak-lagak barkot. Ban tarjok, ini kuotanya sudah habis. Kajak lét ma, kajak lét. Aneh udeb tanyoe. Tanyoe lalée ngon tarek tambang, tambang nyoe cak ko. Tambang meuh nai tanyoe. Meuh dum di Geumpang, lôn malam baroe Geumpang lôn dakwah ideh. Ideh ureuëng teungoh ié dulang glé jak cok meuh. Ho karak trok Meulaboh na Sungai Mas lom. Sungai Mas geupeugah Tuhan lam krueng meuh. Tapi uroe nyoe tapeuriksa mas pario dalam. Meuh-meuh na, tapi aneuk miet muda nyang dum hana meukawen ureuëng nyan, pakon hana meuh nangku. Pupuk tanyoe pim na, pupuk Iskandar Muda tapakée pupuk, pupuk GOM, yub pupuk rab maté tabloe tanyoe. Hana barang lom. Pupuk hana, pabrik pupuk na, pabrik seumén di Lhoknga sampai malam nyoe mantong beroperasi, tapi seumén-seumén Jawa tapakée. Gas tanyoe, gas-gas na tanyoe. Gas tanyoe rak malam, rak laôt, iangkot, iho Pangkalan Susu, ipeutreun. Lôn lôn jak dakwah Pangkalan Susu, bot lom. Ipeupeuleumah lé awaknyan, nyan, kapai gas LPG nunggu. Uma dari pane? Dari tanyoe ideh nunggu ya Aceh. Hoi peutreun, keunoe nunggu. Ipasoe lam tabong, ikirém lom keunoe Aceh. Pangkalan Susu, ikirém keunoe ipeugisa. Bak pasoe lam tabong, hanjeuet geuleuh ureuëng Aceh, geupap ku. Udah cit nyang ka kapeugah baroekon. Ureuëng hana gas antri dang bak pangkalan gas, meunoe bareh dang. Meunyo nyan ka jikat tabong, mutalo tabong gas. Ladom cit mat tijik meunoe. Ureuëng inong dang mubareh, nyang gura na ureuëng agam lam kawan. Iga nyang bak teungoh-teungoh. Watée ka geumaju ureuëng ikeue, iga nyang lalée bak peugah haba, itulak lé ureuëng inong likot, "Maju, Pak, sok maju." Watée geumaju keunan ureuëng inong ikeue. Di ureuëng inong ikeue karena ka keunong gobnyan, geusenggol, "Oh, likot lom, Pak, sok." Maju keunan, mundur keunan. Tabong gas bak jaroe, ka abéh gas, tapi taloe gas karab putôh. Hana. Maka nyoe geupeutreun bala Tuhan, hana tatuoh bersyukur kepada Allah. Kamu tidak pandai bersyukur. Dumpu nai geutanyoe. Kan bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah teuk, tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teumpat mita. Lampah, oh, teumain bola, itu pat mita lampah, lam krueng peureulak dah teumpom tigam nyan. Nyoe hai pala teuh. Peugöt lomba, lomba manjat pinang. Jameun Beulanda, ieu ureuëng Aceh ka abéh deuk, watée ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureuëng hana peue pajoh, icok breueh sikhan-khan mok, ipasoe lam umpang lam balum, icuet-cuet, meugantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulée breueh ék, geuék lé ureuëng pula-pula pingkui na jeuet ék. Awaknyan keuhiburan ipeugöt, uroe nyoe ka troh keuhiburan, itanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugöt. Gantueng tima, gantueng ayan ideh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureuëng ék. Teugeuék keunan na nyang iluwa main bola geuék. Bajée-bajée, bajée-bajée sut inan. Ureuëng inong nonton, tanyoe tan bajée. Nonton lé ureuëng laén, lôh ngon HP dum. Ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak baho, di ureuëng pih geutheun, theun. Alèh nyan dudoe watée trok watée hana pat gilha, bak ulée gilha. Di ureuëng nyan pih geutheun teuh bak jak cok ayan, icok ayan bak ulée jeuet bloe. Ureuëng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, rubah gét. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot watée rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat ureuëng ka siteungoh. Geumat bak iluwa ngon. Ingon iluwa main bola isok. Maka ka teusuet iluwa ngon. Brum, meuju ka teusuet iluwa ngon ureuëng kamera dum. Maka buet suet iluwa ngon lam kawan. Watée teusuet iluwa nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaéb. Pucok ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. That panah. Adak meudeh bék ngon nyan, taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan. Sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien nan tusoe geumuprang uroe nyoe. Kon Beulanda lé geumuprang, geujok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukoh. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah kajajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Beulanda ngon Jeupang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugah, silakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus, tapeugét, beugét. Tapeugét lomba jeuet, Teungku, pakon hanjeuet. Coba lomba tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Peue ta lomba, lomba azan tapeugét. Ipat di Arab, watée na ureuëng Aceh, ureuëng nyan sithon ka u likot keunan. Ureuëng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh beuh. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geu Arab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe Peureulak, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan. Ci tanyoe lagée nyan. Peugét lomba-lomba azan nyoe dub ramé teuh, bék bak meulagu mantong iteupeue that Aceh, beubak azan. Ta-eu teuk tanyoe lagak-lagak azan, nyang lagak azan hanya lôn ta-eu nyang nafah nyang panyang-panyang, cuba na nafah lôn ka hék that. Hayya 'alas shalah. Ta-eu nyang lagak azan. Nyan tajok ju hadiah keu jih. Meunyoe nyang agam hai ka teuntée ureuëng agam, aneuk muda, jok Honda Raya nyan saboh. Nyang Honda Raya nyan, bah icrup-crup ateueh Honda nyan keudroe. Seunang até, tapeugah lom bak jih kah, mulai singoh kah di masjid azan. 5 juta sibuleuen. 5 juta sibuleuen kah tugaih azan mugrib. 5 juta sibuleuen. Ijih ngon Honda Raya nyan, ijak-jak keudroe azan-azan. Lagak binéh-binéh jalan meuseujid, binéh jalan teulewat gob ideungoe azan di Peureulak, masya Allah, kub lagak. Ta-eu teuk na nyang lumboi dua, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Jih kureueng lagak. Kah, insya azan. Teubak hana that ramé ureuëng deungoe. Na nyang anco lom azan lam kawan nyan, jih suboh keunong. Ikah suboh, gaji 500 ribée sibuleuen. Man peujeuet niet that lôn, hai kah hana paih, kureueng paih bacut, suboh ju. Oi jih suboh, peue nyang keu ngeuroi nan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha gadôh jih hana keu ha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang, sampai geukheun Teungku Imum, "Eh, eh." Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, isot, ka tuwoe ku. Itanyong Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bék lé." Ijih pih peugah lom, "Kan kheun lom pih jeuet." Beutôi Teungku Imum, "Bék lé, bék lé kamoe subak mik, hai. Karu ureuëng meusaboh nyan." Oh, nyoe. Ci teh kan, lomba azan. Langkah nyan ureuëng-ureuëng azan kok sayang teuh tadeungoe. Ci nyang lagak-lagak su azan, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah Teungku? Lomba tahfiz Quran. Peugét, nyang inoe keudè Peureulak, peugét lomba-lomba tahfiz Quran. Peue sapat péng, nyoe duek nyoe jai keudè nyoe. Teulakée péng 100 ribée sapoh, tuho ba péng. Yuk, peugét lomba tahfiz Quran. Bila peureulée nyang jeuet hafai 1 juz, 1 juta. 2 juz, 2 juta. 30 juz, 30 ju, na tiket umrah jak saboh. Ta-eu teuk, trok tajampu bila peureulée, ya nyang tuha ju sapat ju keunan. Ta-eu nyang memang ureuëng tuha meusaboh juz hanjeuet, nyang tabi juz jeruk nyang ngat tiket pruet. Nyang keu ka jameun bahasa bak dakwah lôn, lôn peugah-peugah nyan. Sampai ureuëng-ureuëng beuet nyang cerita, ureuëng nyoe ka terbukti neukalon, keu calon-calon gubernur hanjeuet beuet. Ibandeng teuh, ibandeng nyoe ngon nyoe, meunyoe ibeuet, lheueh keunoe, padahai tabandeng bandua salah. Geubandeng teuh, ha, keu cok nyoe jimantong. Gét nyoe ibeuet kon gét, saban lagée tabandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Maka bandua meuramah. Maka keu lheueh ureuëng, Abu Lahab na ayat-ayat geupeutreun Tuhan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Ceulaka Abu Lahab, Abu Jahai hana. Nyoe meunan piléh Abu Jahai. Gét Abu Jahai. Pane gét ban taeun budok bandua. Itanyoe pih lagée nyan. Tetes neuk jeuet keu nyang bak beuet Quran. Lagée paé bak rumoh Aceh. Alif Lam Mim, na caleg, watée iék keu caleg uroe nyan awai. Geupeugah lé kuaket, sidroe kuaket geupeugah bak lôn. Alif Lam Mim, kon Alif Lam Mim baca. Alama, alama baca. Ci peugét nyan keulai, peudeb lom, hafal Quran. Peudeb Quran. Meunyoe peumimpin han jeuet Quran, ék galak geuh rakyat beujeuet Quran. Teukalon raja-raja gob, uma ya Allah. Teudeungoe, raja Turki. Raja Turki nyan. Teuibeuet Quran, masya Allah. Teuta-eu awak-awak luwa nanggroe nyang Islam, Islam. Uma ya Allah, jidong imum dan sebagainya. Uma, teunang até teuh. Teuta-eu peumimpin geutanyoe. Uma ya Allah, sakét até teuh. Droeneuh ureueng inong, peugöt lomba, ureueng inong peugöt lomba ukeue. Ho aneuk muda lam gampông, nyoe taisi keumeurdekaan. Peugöt lagèe nyan, peugöt lomba, peue lomba tapeugöt? Lomba hafai Yasin, Yasin Fadilah, Yasin Tahtim. Nyan cit peugöt. Bila peureulèe lomba Yasin, YouTube Yasin mandum, bèk eu Yasin, ci eu na beutôi, berkelompok geubaca na salah. I kamoe jameun di Manyak Payet di gampông lôn Teungku, lomba Dalail Khairat ipeugöt. Tandeng nyan sampoe ngon awak Simpang Ulim jameun nyan, mai ureueng jih. Teupeugöt peurtandingan nyan, ipeuduek lampu Teungku, sab tandeng. Watèe trok bak ka tajam that nyan, ban tajam that, that Teungku teungoh tajam-tajam that, plup ipeuleuet lampu. Mik hana lôn, lampu sagai lôn. I-eu na plak plup bak baca, ladôm ban leuet lampu. Oh, ka hana lampu keu lé, talo berarti. Ha, nyan tanyoe ukeue tapeugah nyan. Lomba Yasin hana kala Yasin. Sabab kon mangat nyan, leubeh-leubeh tanyoe nyoe lakèe. Watèe tajak beuet gadih-gadih di jameun uroe jih na tabaca Yasin teuh tinggai bak dayah. Lheueh tameukawen aneuk tujoh boh. Man tujoh boh namiet 2 thôn saboh kan ka 14 thôn, hantom ta-eu lé Yasin. Pajan barô kala Yasin keulai, nyang keu watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka meuninggai. Manyèt lakoe ikeue ngon di sampéng ka geujak. Nyang sira geuklik ju. Pèp-pèp lom. Kupeugah bak droeneuh. Kupi pajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambông. Hana patéh. Hai droeneuh hana deungoe haba lôn. Meunyoe haba inong laén neudeungoe. Neuh ka meulinggai neuh. Hana tem pantang. Neuh bang sen ipat 15 thôn kan geutem pantang hana meulinggai-meulinggai geuh. Droeneuh hana deungoe talôn peugah. Nyang lagèe-lagèe nyoe. Honda kupeugah bak droeneuh bèk neucok Honda Nmax. Honda Beat neucok. Hana eu nyoe ka meulinggai droeneuh nyang top kredit lôn. Bank sikula aneuk miet lôn bayeue, listrik lôn top. Mandum urusan lôn. Droeneuh mangat neuéh droeneuh lam kubu. Antang lakoe geuh ka hotel geuh. Geuseuôt lé ureueng inong sampéng, "Hai ti hai, bèk kam pèp-pèp. Kah mangat ka peugah lakoe keu mata udép." Ka baca Yasin ti eu, istighfar ti eu, baca Yasin. Beukeucok ti Yasin keunoe. Nyang keu barô keulai-keulai, 14 thôn hantom geu-eu lé Yasin. Dan jameun uroe jih watèe geubeuet Yasin mata ya gadih-gadih. Nyang keu malam nyan barô geu-eu Yasin keulai. Meugeumat di Yasin di sampéng manyèt lakoe. Sira geuklik baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Mantong ka adoe lakoe keu si Yasin. Dudoe geusambong. Yasin. Plak geutôb Yasin, geupike jih, geupak geupeuduek. Meusambong Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tingat geupeubuet amin lam Yasin. Ijih mandum kan karena biasa, bukan? Mandum karena biasa tapeubuet. Nyoe malam nyoe lôn pidato, nyoe lôn pidato malam nyoe. Na nyang kheun lam kawan, "Teungku gadôh peugah lucu, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe kupeugah. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, ka ék kah keunoe. Ék kah." Dumpeue salah. Teungku ka geupeugah asoe-asoe kitab mantong. Ah, meusti malam nyoe kuék lôn kucok kitab kubaca meunan. Nyan kan tugaih lôn walek kamar empat. Meunyoe Abu Kuta Krueng, syah, ya, geucunggok sabe, na, hana beuda-beuda, geujeungeuk sigoe teuk, bak panitia ka iwoe. Nya, kan mudah nyan. Bèk tapike nyan mangat. Nya azan. Azan tantang ka mudah that azan. Nya azan lam palang mon mudah, cicok mik dong i meulasah citèh keu geusapo. Na nyang lewat panyang geuazan, lheueh tuwoe, lheueh pu, lheueh bak meutot-tot. Takaju, "Hayya 'alas salah, Allahu Akbar." Peue buet "Hayya 'alas salah, Allahu Akbar"? Meunyoe meunan peugöt lomba, ureueng inong lomba Yasin. Aneuk muda peugöt lomba Dalail Khairat, nyan nyang ka maté lam gampông. Peugöt Dalail Khairat, beuna. Inoe keudè, teungoh keudè nyoe. Bila peureulèe na saboh malam teuk peugöt tenda jua nyoe, peuduek ju bak teungoh inan. Dalail aneuk muda, pudeb keulai, peuduek mik radé-radé rat nyoe. Nyang na keudè, tôb keudè mandum malam nyan. Hinan taduek-duek tadeungoe dalail, ya, pudeb dalail. Itu mengisi kemerdekaan. Nyan nyang beutôi. Bila peureulèe peugöt lomba lah, ureueng inong lomba Yasin Fadilat. Peugöt lomba, peue that lomba, lomba kamoe tuha-tuha sigoe nyoe. Ya, abu-abu syik nyang ka umu-umu panyang-panyang that. Ka deuh na nyang balek-balek kheun. Na doa makan, iga nyaroe doa makan. "Bismika Allahumma ahya wa amut." Makan doa tidur bak nyang keujeuet teungeut geulam pingan bu. Na nyang lakawan doa manoe junub banjir keu. Nya, sayang teuh. Teugeumanoe beungoh. Lheueh geucrông ie ka geumat, ie meunan, tima. Geudong sidroe geulang palang mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb ka hantom kheun-kheun lé. Pane na seulama sakét ku nyoe ka hana keunong-keunong lé ata nyan. Ka tuwoe ku doa-doa. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika. Doa, doa buka puasa. Teududoe tinggai, sang nyan doa buka puasa. Alah, saban jih buka jih gitu. Peugöt lomba nyan. Puta lom lomba, lomba tajhid mayét. Cara teumanoe mayét, peutreun mayét lam kubu dan sebagainya. Nyan pun lomba. Aneuk-aneuk muda ikot lomba nyan. Mandum tanyoe maté teuh. Maté tanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe, adé tanyoe, tanyoe maté teuh. Beusiap tanyoe untuk itu. Nyan lomba. Bila peureulèe lheueh tapeugöt nyan dalam rangka 17 Agustus, tapeugöt lom santunan aneuk yatim. Ha, meusti lagèe-lagèe mulod nyan peugöt beuna santunan aneuk yatim. Bèk jak cok amplop saboh syab jok keu aneuk yatim, i dalam 50 ribèe. Aneuk yatim, that ramé ka keujadian aneuk yatim. Tanyoe kok kaya-kaya teuh, nyoe dum noe toko, nyoe dua tingkat sapo toko. Alhamdulillah, buet Tuhan. Tanyoe hantom bala rayeuk peugöt. Bak daerah gob tutong keudè mubanja, buet Tuhan, ban saboh nyan tutong ie banjir. Tanyoe di Peureulak nyoe muprang inoe Peureulak, tapi hana toko nyang anco, itimbak dan sebagainya, buet Tuhan. Dum noe makmu teuh geupeugah lé Allah Taala. Peue payah tapeuteubiet péng keu aneuk yatim, peugöt santunan aneuk yatim. Nyang na toko-toko bajèe bloe, bajèe bloe ija krông keu aneuk yatim bungkôh nyoe tabak lông. Geuseuôt lé ureueng blah radeh ilông nyoe pat makanan nyang na boh manok sakak nyoe bak lông. Geuseuôt lé ureueng bak blah radeh ilông barang keulontong cok tanyan nyoe keulok keu aneuk yatim bak lông. Nyang meukat-meukat meuh ilông meuh titi mayam sapo ju. Nya nyang keu nya nyang han. Nyan teuh tapeugah nyan ureueng meukat meuh du batée ma keuh. Hanjeuet keu hanjeuet. Watée ka tutong toko baru peugah, "Oh ya Allah. Pulang keu droeneuh ya Allah." Ha, watée ka tutong pulang keu Allah. Geuteu'oh lé Allah Taala, cit keu lôn ka pulang teuh lagée nyan, keu toke cit ka han itong lé. Ci peugah nyan, santunan. Meunyoe taeu dumnoe tanyoe toko nyang na di Peureulak nyoe tapeugah santunan aneuk yatim. Tabloe kaméng laju keu aneuk yatim. Padum droe na aneuk yatim di Peureulak nyoe, ubé sekitaran keudè. Na aneuk yatim 20 droe, 20 droe aneuk yatim, 20 boh kaméng tabloe. 20 boh kaméng nyan peue? Tabloe ju kaméng, tajok ju. Keupeue tajok kaméng? Kaméng udeb ju tajok. Ipeulara keudroe kadang. Peureulée ipeulara, ipeulara. Oh, ineuk pajoh isi. Peureulée ineuk peubloe, peubloe. Ipeulara. Na aneuk. Man saboh tok tajok hana aneuk teungku. Ai tajok kaméng inong, keu kaméng agam teuk. Agak abah nyan kaméng nyan kan jih selingkuh ngon kaméng sampoe rumoh. Tapeugah peureulée kon hanya aneuëk yatim tapeugah santunan mak-mak tapi. Nyoe ka langka ureuëng peugah. Santunan mak aneuëk yatim. Lheueh tabi keu aneuëk yatim mandum, tatanyong bak aneuëk yatim, "Ikah na mak mantong neuk?" "Mantong." "Muda mak keuh?" "Kah neuk leumboi padum?" "Lôn leumboi sa." Berarti saboh aneuëk miet mantong ka cukup muda mai. Ya kan? Teuh mak kah nyak, "Ipat nyang duek ideh." Ci hôi mak, "Mak, keunoe, geuhôi lé Pak Geuchik." Jumah aneuëk yatim mandum. Abéh tapeugah tabagi keu aneuëk yatim kaméng saboh-saboh sapo, bajée ka lheueh na, jakrong ka lheueh na, tatanyong bak ma aneuëk yatim, "Droeneuh kak, peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé mak aneuëk yatim, "Pak Geuchik, peue ta neubantu, Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi, kamoe kan ka na PKH, boh manok ka na, kamoe ka lheueh na minyeuk-minyeuk, Pak Geuchik." Keu nyang galom na neupeugah kak, nyang ka na peue neuk peugah? "Nyang galom na, Pak Geuchik, geulantoe yah." Beutôi Pak Geuchik, ho aneuëk-aneuëk muda ka soe jeuet bantu kak nyoe meutujoh boh aneuëk miet. Itanyoe kan, jinoe lucu tanyoe, meusi kan, di gampông tanyoe, jinoe keujadian. Di gampông tanyoe na rumoh saboh keuneuk reubah. Kok brok rumoh, ôn siblah ka hana lé ka brok, bintéh ka hanco, geujak ureuëng nyang na TikTok, igat nyan geujak sab, geujak lheueh. Peugah siaran langsung. Nyan, pemerintah. Ho pemerintah ka, hana utak. Lagée nyoe ka udeb. Ha, geuthat anco ka. Ha, reuloh lé, hana soe bantu. Igat nyan pih lhôh sagai bantu, maté magang bantu kan. Nyan kan lucu deh. Tapeusalah pemerintah. Sebenarnya soe nyang leubeh tanggong jaweueb nyang pertama? Ureuëng sampéng rumoh geuh. Nyang ureuëng tetangga-tetangga, jiran-jiran, geuchik gampông. Nyan nak meudeh nyan rumoh nyan saboh. Hana payah ngon pemerintah re, gak nyan saboh rumoh nyang tuha lagée nyan. Geukheun lé Pak Geuchik, ho neu masyarakat. 100.000 sapo, 100.000 sapo beuh, tabantu rumoh nyoe. Tacok yak bloe triplek-triplek nyang 5 mili, 6 mili, taeu nyang teubai bacut. Triplek siôn-ôn sapo ju tajok. Nyan singoh tagotong royong ramé-ramé ju cok ba kayée peugah ju koh. Ilong empat bau sibak koh, cok sinso koh. Tapeugah bak utôh lam gampông, singoh bèk na, singoh hana keureuja droen, bèk na keureuja. Neujak bantu peugah rumoh nyan siat, takeureuja ramé-ramé. Keu rukok lôn tanggong, kheun Pak Geuchik, ngon kupi kamoe tanggong. Ramé-ramé tapeugah ka lheueh rumoh. Ka seuleusai rumoh, nyoe kon, nyang keu lagée nyan buet nyoe. Putôi lé peuék nyan, ngak na ureuëng suka. Meugeuteumenak teuh ureuëng inan dum. Gara-gara postingan tanyoe teumeunak ureuëng, cit pemerintah hana utak. Lam pukai mai kon lagée nyang paléh meuhun-uhun. Nyang peurtama paléh awak peuék. Adak beudeh kan meunan. Tanyoe lé tabantu kan. Nyang kurang lé tateunak pemerintah, habéh teunak pemerintah, pemerintah pih hana bantu. Ureuëng lam gampông pih hana bantu, ikak nyan ka maté keudroe inan. Nyang ata rayeuk-rayeuk jeuet tapeugah bak pemerintah, nyang lagée nyoe jalan. Meusigoe hana mungken teuh aspal lé geutanyoe meudumpeng droe teuh meusigoe kan. Ah, nyan tapeugah bak pemerintah. Tapi rumoh tetangga-tetangga, sangkira tatem bantu-membantu meunan. Ijak pemerintah jak jok péng takheun, kacok péng-péng kajok kah keudeh. Han peureulée péng nyan, kamoe jeuet bantu-bantu keudroe. Nyan ureuëng Islam. Nyan teuh takheun nyoe, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Islam lagée tuboh nyang saboh. Teuh sakét mata, sakét igoe, sakét saboh tuboh. Padahai pané na, teuh ureuëng gasien na tanonton-nonton dum. Adak meuhana tanonton, nyang lagée ka lheueh ri. Taeu ureuëng-ureuëng nyang na péng bacut, neubantu Teungku Haji biôk. Oh, droeneuh Teungku Haji. Pak, peureulée ôn Teungku Haji. Peureulée seng meulimong ôn Teungku Haji. Bak droeneuh, taeu nyang na keudée-keudée rayeuk, bang. Kamoe teungoh peugah rumoh, empat rumoh nyang pulang. Keunan neueu rumoh. Nyang keuh ka ureuëng laén gaji. Droeneuh seng bak droeneuh dua ôn. Ya, pajan neucok, singoh. Oke. Jak keudeh bak toko bangunan. Droeneuh seng neubantu meulimong blaih ôn. Teungoh peugah rumoh. Hana seng bak lôn. Nyang pat nyan neumeukat nyan pucit ma neuh. Droeneuh neupreh kamoe teuk keudeh-keudeh baru na. Nah, hai na, na, tuwoe ku. Ya, beuna. Nyoe keuh geubeuna, hadirin yang berbahagia. Maka ka, meunyoe meunan tidak pandai berterima kasih. Jadi, taisi kemerdekaan itu dengan berbuat nyan baru syukur kepada manusia. Hai mi, lôn peugah saboh cerita ti inoe dawoe. Mi aku saja malam nyoe hana kupeugah keu cerita Nabi nyoe. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Na tom deungoe? Peue ta Maidah nyan? Hidangan, hidangan, meusti ka lagée ateueh meja nyan peunoh makanan, nyan maidah kheun basa Arab, hidangan. Rupanya di surat Al-Maidah nyan na cerita meunoe. Na saboh kaum masa Nabi Musa, nan kaum nyan kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun. Jadi kaum nyan ijak bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa watée nyan, "Musa, ada apa? Tulonglah lakée bak Tuhan, neutulong lakée bak Tuhan, beugeupeutrön makanan dari langét. Meunyoe kamoe geupeutreun makanan dari langét, kamoe hana susah lé mita raseuki, nyoe kamoe lam ibadat sabe-sabe. Nyan sang hana kamoe minah-minah lam meuseujid, Musa." Ya, ni. Nyan kan bahasa lagée bahasa tanyoe gasien kheun keu ureuëng kaya keunan. Tapeugah jih peuhan mangat teuma ijak meuseujid na Honda. Cim nyoe lôn na Honda. Malam sabe kujamaah meuseujid. Pesantren kujak meunyoe na Honda. Plak geubi Honda Tuhan bak pasar malam sabe-sabe tiep malam keu nyan. Meunyoe bak peugah meunan keu mandum kan. Rupanya ka keuh ipeugah lé kaum Hawariyun nyan, "Musa, sangkira kamoe geupeutreun hidangan dari langét, kamoe nyoe meutamah taat." Dudoe bak saboh watée, Nabi Musa neumeudoa bak Allah. Karena mandum yue kheun meunan, meudoa Nabi Musa, "Rabbana anzil alaina," ya Allah, "anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun di ateueh kamoe, maidatan, maidah, hidangan, minas sama, dari langét. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Nyang hidangan nyan jeuet keu uroe keubahgiaan keu kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai akhé kamoe. Kamoe dan aneuk cucoe kamoe beuseunang teuh kamoe pajoh nyan. Wa akhirina. Wa ayatan minka, saboh tanda-tanda, ya Allah, daripada keukuasaan Droeneuh. Warzuqna, neubi reuzeuki keu kamoe, ya Allah. Wa anta khairur raziqin, Droeneuh, ya Allah, sigét-gét tukang bi rizki. Nyan doa Nabi Musa. Watée lheueh geumeudoa Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah Taala. Peue geukheun lé Allah, "Musa, peugah bak awaknyan beuh, 'Inni munazziluha alaikum.' Lôn akan lôn peutreun keu awaknyan." Seunang Nabi Musa. Tapi geusambong Tuhan, "Faman yakfur ba'du minkum." Meunyoe jih kufur, tai lheueh kubi, hana tu'oh syukur, "fa inni u'azzibuha azaban." Lôn akan lôn azeueb jih. Azaban, saboh azeueb. "La u'azzibuhu ahadan minal alamin." Saboh azeueb nyang hantom lôn peutreun lam alam nyoe. Geuancam lé Tuhan. Meunyoe hana tu'oh, lôn peutreun azeueb nyang hantom ikalon. Geukheun lé Nabi Musa bak kaum nyan, "Hai, i Tuhan meunoe geujaweueb, kiban meunurot awak kah?" Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, bék jadeh. Bék jadeh Musa, eu." "Iya teuh." Tapi ramé ureuëng seuôt lam kawan, "Kayue peutreun ju ilée, dudoe tapike, ya." Rupanya meugeupeutreun di Tuhan, neukheun lé Allah Taala, "Yue puasa bak awak nyoe, puasa tiep 40 uroe puasa." Watée lheueh puasa kheun Allah Taala teubiet bak lapangan mandum. Dong di bak lapangan, teungoh dong-dong nyan hai mi meutrok awan hitam meuputa-puta i langét. Itam awan nyan rupanya syab bacut-bacut, itreun bacut-bacut. Watée itreun nyan troh ka miyueb deuh ikalon lé ureuëng puta, meja rupanya. Meja treun i langét. Meja panyang-panyang aju meugom meja nyan. Meugom. Makanan nyang keunoe bak meja nyoe meutipék-tipék tu. Rupanya hana ro. Watée ka miyueb meja nyan siab, ibalek meja nyan bacut-bacut, bacut-bacut, suab teudong meja, plak teudong bak lapangan. Mubaréh teudong. Makanan punoh i ateueh mandum. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyan, "Hai, jak pajoh, jak pajoh. Soe nyang leubeh saleh, soe nyang leubeh taat, nyan ureuëng buka phon." Seuôt ureuëng nyan, "Musa, eu, sang gata leubeh saleh, leubeh utama gata buka phon." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak sangée, peue geukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Nyan doa buka sangée. Nan deungoe mi. Ya, teuh na makanan yup sangée, teuh keuneuk buka sangée nyan neukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama Allah sebaik-baik pemberi, nyan baru geubuka sangée. Tapi beusangée droe teuh, bék sangée gob. Blak geubuka Nabi Musa. Kheun Nabi Musa, "Ka, ka, buka, buka, pajoh, pajoh, pajoh." Pajoh teuh eungkot cukôp mangat-mangat, makanan syurga. Pajoh awaknyan cukôp nikmat. Rupanya makanan nyan pih luar biasa, nyang pajoh nyan hai mi meutuwah, lheueh geupajoh ureuëng sakét ka puléh. Ureuëng cirét ka hana lé sakét, hana cirét. Ureuëng-ureuëng itam ka abéh putéh. Mandum ureuëng kôb tari-tari, pakon makanan, nyan kaum Hawariyun, makanan syurga geupeutreun lé Tuhan dari langét. Maka awaknyan lagak-lagak that, nyang peureté Bani Israel lah, kok lagak-lagak ureuëng, kok tari-tari awak Israel. Nyang keujeuet tanyoe baroesa teuh hanyot awak Rohingya keunoe, ureuëng jih phon tueng lé nyan dudoe ka karu ureuëng ubena. Na nyang keu ka pah hanyot u laôt keudeh. Keupeue teuh awaknyan, awak Rohingya ijak keunoe, han geutueng lé ureuëng Aceh, teubak hi lagée-lagée hi lé speaker nyan. Ci meunyoe hanyot awak Israel, alah sayang. Awak Israel lagée-lagée boneka ureuëng tari-tari. Ka ipeugah alah kemanusiaan, kiban kemanusiaan lagak. Meunyoe awaknyan Rohingya lagée-lagée nyan toh nyang ka tueng. Na saboh isok cadar ureuëng jih, "Gabuk ureuëng meusaboh nyan jak lhôh jih." Bukalah cadarnya, bukalah. Penasaran ureuëng keu awak Rohingya, plak ibuka, agée tunggok, hi gabuk ureuëng beh. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuyak pajoh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém lé Allah, dua uroe sigoe meusapat ureuëng jak pajoh. Rupanya ka keuh ka biasa bak pajoh meunan, bak saboh uroe na ureuëng kheun lam kawan, "Musa, eu, nyoe pat, ata-ata sabe kau." Ai tangka lé ata-ata Musa. Hana meulaén-laén ngon Musa lagée nyan sabe, padahai cukup mangat makanan. Rupanya meunyoe ka adak mangat, pih meunyoe ka sabe-sabe han ék lé. Nya kan? Droeneuh mak meugang geubloe sie lé lakoe neuh 10 kilo geubloe sie. Geupuwoe teuk. Cok sie nyan pasoe lam kulkas. Meuneutagun teuk, beungoh pajoh bu ngon sie. Cok uroe pajoh bu ngon sie. Eunteuk malam ngon sie lom. Sampoe keu seuningoh, ék neupajoh sie sabe. Ha. Geukheun cit lakoe, "Alah, nyoe sie-sie haba droe. Ka mita kok-kok masen hai." Ha, neu, tée mangat pih hanjeuet nyoe. Nyang keujeuet Allah geupeugét na mangat, na sakét. Nya rupanya. Awaknyan watée ka mangat ikheun, "Musa, hai neupajoh lé that-that thot." Geujaweueb lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, ka phon beuh. Kan ka lheueh kupeugah, 'Faman yakfur ba'du minkum.' Soe nyang kufur teuh lheueh kubi, 'fa inni u'adzibuha azaban.' Lôn akan lôn azeueb jih, 'la u'adzibuhu ahadan minal alamin,' saboh azeueb nyang hantom peureunah lôn peutreun lam alam." Rupanya makanan nyan geupeugadôh jih Tuhan. Hana geupeutreun-peutreun lé. Hana lé. Na saboh seujarah geupeugah lhèe-lhèe peuet-peuet ploh uroe sigoe mantong treun, tapi dudoe sampoe hana geupeutreun lé. Dan kon hana geupeutreun makanan mantong, ya Tuhan. Peureuté kaum Hawariyun nyan geupeugét keu bui mandum, ya Tuhan. Mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet keu bui, nyang keu Nabi Musa sidroe. Laén bui mandum. Teuh geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Na camat lam kawan, ho ka camat, bui cit rupanya. Geuchik, geuchik bui. Kepala pemuda bui. Teungku nyang beurakan bui cit. Ka jeuet keu bui mandum. Nyoe bèk na bayang ho laén. Nyang hana jeuet keu bui tok Nabi Musa. Saboh seujarah geupeugah lé 7 uroe udeb, tapi na seujarah nyang peugah laén, 40 thon awaknyan udeb dalam keuadaan jeuet keu bui. Watèe dudoe, geupeumaté Tuhan, maté mandum, mandum maté. Puta bala geubri Tuhan keu ureueng nyan, lhèe macam. Pakon? Hana jitu'oh syukur. Nyang peurtama bala geupeugah Tuhan, nikmat geucabot. Makanan nyang geupeutreun di langèt hana geupeutreun lé, nikmat geucabot. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhèe geupeumaté dalam keuadaan hi, nyan keuh nyan naseb geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Lagèe lôn peugah bunoe, dumpeue na, méuh na, minyeuk na, dumpeue leungkap geutanyoe di Aceh. Brunei Darussalam Teungku, tok minyeuk ubé ôk sagai, tapi rakyat makmu. Hasanul Bolkiah, raja Brunei Darussalam, moto meuribèe boh moto raja. Trok bak moto méuh na ata Hasanul Bolkiah. Dan ureueng teukaya di dunia na lumbôi jih, lé lumbôi keupadum Hasanul Bolkiah. Hantom peureunah saboh uroe rakyat jih yak demo hana Teungku. Na tom neudeungoe karu Hasanul Brunei? Hana. Hana karu, minyeuk bèk ôk thèe nanggroe jih, tapi hana karu. Tanyoe di Aceh leungkap barang na geubri lé Allah. Dumpeue na tanyoe, minyeuk na tanyoe, sawét na tanyoe, uteuen na tanyoe, kayèe, dumpeue laôt luwah Tuhan bri, dumpeue na, tapi sabe-sabe karu nanggroe tanyoe. Rupanya nikmat geucabot lé Allah nyang peurtama. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Ureueng Aceh jameun mulia that, tajak u luwa lôn dari Aceh, ituri lé ureueng. Ithèe lé donya, ada babah lagu ipeugah Aceh ituri lé donya. Uroe nyoe donya teuh nyang turi Aceh lom. Hana ituri Arab, hana ituri lé Aceh Teungku. Lôn ka lheueh kujak u Arab, kupeugah, "Nahnu min Aceh." Aceh, Aceh. Hék kupeugah Aceh. Hana itupat. Kupeugah bak jih, Aceh tsunami, antum mafhum bi tsunami, kupeugah na muphom kah tsunami. Mafhum itu, mafhum. Nyang keu tsunami turi, kon Aceh. Uroe jih ithèe that ureueng Aceh. Ureueng Aceh beu Quran hayeue that, ipeureulak nyoe. Ipat, Teungku peue? Teungku Makam putai kheun. Teungku Yakub Makam. Teungku Yakub Makam. Ho Brunei Darussalam ituri. Nyang keunan u Seunumbok Barô nyan, barokon teuiwoe nyan piala nyoe musabaqah saboh-saboh Chevrolet keunan u Seunumbok Barô ipuwoe. Uroe jih kon teutajak i Gampông Musa nyang beungoh, lôn-lôn woe ngon Honda beungoh, ka ipeudeb beuet, ureueng beuet, meunyan-nyan meurunoe kari inan bak-bak nyan. Seunang Aceh tadeungoe. Dari Aceh bangga. Uroe nyoe ituri Aceh cit ngon sabu-sabu ngon ganja sagai. Ithèe dari Aceh. Asai idrop, ideh Jawa idrop. Sabu-sabu dari Aceh. Ganja dari Aceh. Pokok jih hana dari laén. Hina that ka geutanyoe uroe nyoe. Nyang na maju tanyoe ureueng Aceh nyang keu bak teumeunak. Bak TikTok, iteubiet asap teumeunak. Soe nyang meureumpok? Ureueng inong Aceh meukat ubat kuat, nan deungoe bak TikTok. Han tajeuet deungoe teungku. Meunyoe tadong sampéng gob, sab tabuka, sab tadeungoe sinong nyang peugah haba, tanyoe nyang poh HP malée, jih meulimong tan malée. Kan ata lam pinggang ipeugah, i dalam pinggang, i dalam lom ipeugah. Trok bak ayat nyan ka. Tanyoe teungku tak peuingat ureueng. Tanyoe jiteunak meusalop inan pih tanyoe tabeurangkat. Nyoe ata lôn peugah nyoe pasti ipeuék bak TikTok lewat nyan. Neu teuk ikai-kai lom iteunak lewat nyan. Nyang kah nyang peuék ka tanggong jaweueb. Mam nyoe bak TikTok kayak kheun keu lôn kheun ju, kheun ju. Nyang ikomen lé ureueng macam ipeugah hidroen teungku pulan-pulan. Ikomen nyang urai ureueng komen kon cukôp bangai. Saban lagée ka ipeuleumah Abu Paya Pasi. Ikomen keu Abu Paya Pasi kheun. Abu Paya Pasi na TikTok geuh. Ukoe bangai kah meugom, takeuneuk kheun keu Abu bék bak TikTok, ka jak u rumoh geuh ka kheun. Han ka jeuet jak ka pakat lôn. Kuba kah keunan nyang ka tinggai kah inan, ka kheun ju, kah, kuat jampu-jampu masalah. Keu Abu Mudi bak TikTok, entah Abu Mudi lalée ngon TikTok. Inan ikheun. Nyang malam nyoe ipeuék lôn bak TikTok, mikheun teuk macam ikheun ikomen, itanyong nyoe bak nyang gura nyang TikTok, TikTok gob, nyang peuék pih gob. Ilôn peue ta urusan kah hana teupeu pih. Ha, meunan. Maka ka teunak-teunak lôn, ilôn kupreh pahala sagai bak kah, insya Allah. Ya. Mudah-mudahan ikah pih beutamong syeuruga ngon ma keuh. Hai gét doa keu ilôn. Pane na doa brok na kupeugah kah tamong nuraka. Ha, ata ka kheun keu lôn ka kirém pahala, kadang ilôn hana pahala kurang laén na rata ka kheun ka. Mai droeneuh ka neukheun keu gob teungku, ilôn umum nyang lôn peugah nyoe, hana kupeugah keu sidroe ureueng. Mai kah bak TikTok tok keu lôn kheun. Nyang lôn peugah nyoe keu naseuhat, nyoe hanjeuet peugah sapeue, nyoe hanjeuet peugah sapeue, mandum bék tapeugah-peugah kiban cara teuma. Ya kan? Nyang keujeuet uroe nyoe Aceh nyoe hana teuoh lé, hai ulama, tusôb keu tusôb ipeugah, na nyang kheun keu tusôb pancuri ija kafan ikheun. Meukan ija kafan ma jih pernah gadôh. Berarti ma jih pernah lam kubu jameun kan, na tusôb lom luwa. Nyan teuleuen geuh. Geupeugah bak aneuk, ija kafan lôn ka cu, meujak tudoh tusôb. Tangon budok. Bangai meugom. Ya, meunan. Masalah ulama meukawen laén, nyan na ureueng peugah lom. Oh, lhèe boh peurumoh geutusôb nyan, rayeuk makanan geuh. Lhèe boh peurumoh. Alah, hai tangon, peuet boh jeuet meukawen lam agama. Peuet boh jeuet meukawen. Nyang gura tanyoe, watèe ulama meukawen, beutôi meukawen, salah. Ureueng salah nyang meukawen hana tapeureumeun. Aa Gim uroe jih meukawen dua, Aa Gim stasiun TV manajemen kalbu ata Aa Gim payah tôb. Aa Gim sampoe uroe nyoe hana deuh lé bak TV gara-gara meukawen dua. Aa Gim meukawen dua beungèh ureueng, padahai beutôi keu meukawen keu meunikah, geuh nyan ureueng malém. Nyang gura, peugah lé ureueng, "Ah, teungku-teungku dua boh depu." Teungku hanjeuet dua boh depu, ureueng laén jeuet lhèe depu gob. Ariel Peterpan habéh depu-depu gob reuloh sampoe uroe nyoe mantong deuh. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua geupeuhina, yang keulhèe geupeumaté dalam keadaan hina. Tanyoe ka lheueh pernah tsunami dub na jai maté ureueng kalon. Teutiek-tiek manyèt. Tanyoe ureueng Aceh, hinoe peureulak, meuta-peureumeun tan la TV keudroe teuh. Uma kok jai maté, ha? Meuribèe meuninggai ureueng di Banda Aceh, ha? Ini, aduh, aduh sayang. Uma, ya, ika ulèe manyèt, oh, ha? Engkau, aduh, aduh, aduh. Igop ijak aju keudeh. Di kafe-kafe keudeh ju ijak. Icok ipeusepat ju lé awak Jepang, icok ipasoe lam kayong lam nyan pluek awak Malaysia trok laju lé pane-pane trok igop. Tanyoe, aduh, sayang that. Aduh, manyèt ipasoe lam moto jungkat ika ulèe. Uma, ya Allah, ijungkat ju manyèt, geutak hana utak awak nyan. Ikah nyang na utak pi luwa kadang. Kan aneh. Nyoe keuh geutanyoe geupeumaté dalam keadaan hina. Jadi, tidak pandai bersyukur. Maka, momen geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi, bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh, ateueh nama syukur, mandum geupeugét khanduri. Keu Maulud Nabi peugét khauri. Geujak u blang, geupeugét khauri blang. Na khauri blang kan? Jeuet khauri blang Teungku, jeuet. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Pat beda Teungku, meunyoe khanduri blang, peugét khauri lam blang, lheueh pajoh khauri meudoa, nyan geuboh nan khauri blang. Khanduri keu blang, lheueh peugét khauri geujak ro lam blang, nyan hana soe pajoh. Ureuëng Aceh geupeugét khauri, pakon? Syukur kepada Allah karena meurumpok rezeki lam blang, karena gobnyan jak u blang. Meunyoe gobnyan jak u laôt, geupeugét khauri laôt. Maka di Aceh na khanduri laôt, nyan pih lagée haba nyan. Geukhanduri bak binéh laôt, kon khanduri keu laôt. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Cok keubeue saboh peuék lam jalo, tulak keudeh lam laôt, pai neumeurot. Tapi geupeugét lé ureuëng geusie keubeue-keubeue khanduri bak binéh laôt, pakon? Terima kasih, bersyukur kepada Allah karena meuthon-thon geucok raseuki lam laôt, maka geupeugét khanduri laôt. Nyang keuyue ureuëng Aceh lôn peugah sabe-sabe geupeugét khauri neukalon. Oh, gobnyan kok treb ka udeb, hana rumoh, dudoe ék geupeugét rumoh, teuguwoe rumoh barô na khanduri. Pakon khanduri rumoh barô? Bersyukur kepada Allah ka geubi rumoh barô. Tingkat geubi rumoh barô takhauri, peulom meurumpok dara, rayeuk lom khauri. Dara barô, barokon ka jameun, ka jomblo, hék tadownload, tapeusan bak Lazada pih hana ikirém. Dudoe ka meurumpok peurumoh, rupanya alhamdulillah, peugét khanduri, sie leumo preh dara barô, dak linto preh dara barô. Ih, dara barô preh linto. Kana linto, alhamdulillah. Barokon ka hék tapeugét, tekan tanda panah. Nomor WA ku ada di sini. Sudah umur 30 tahun, belum ada yang mau. Aku jomblo pun bisa, duda pun bisa. Rupanya kana linto. Ya, khauri. Maka nyang na linto geukhanduri, dara barô, na dara barô linto khauri, syukur kepada Allah. Ureuëng hana aneuk, ka treb geupreh, teu na aneuk, bak peutreun aneuk peugét khanduri preh aneuk. Meunyoe meunan tanyoe geupeu